Donc le leader, Quindi il leader c'est quelqu'un è qualcuno qui dirige les autres che dirige gli altri, et qui doit avoir un certain charisme. che può avere anche un carisma. Ça veut dire qu'il a déjà acquis quelque chose Vuol dire che già ha ricevuto qualcosa qu'il va transmettre aux autres. che trasmetterà agli altri. Pasteur, ah oui, Il pastore Awi c'est un leader. è un leader Et vous le suivez. e voi lo seguite. Un père dans une famille Un padre in una est famiglia un leader. è un leader Sa famille doit le suivre. e la sua famiglia lo deve seguire. Dans une entreprise, In una il y azienda a un leader c'è un leader et les employés doivent le suivre. e i suoi lavoratori devono seguire. Et j'ai l'habitude de dire E io ho l'abitudine di que dire là où il y a un bateau, che là dove c'è la barca il y a un capitaine. c'è un capitano. Si le capitaine ne joue pas son rôle, Se il capitano non gioca il suo il va y ruolo, avoir un naufrage ci sarà un naufragio et le bateau va couler. e la barca Donc affonderà. c'est important Quindi è importante que vraiment les employés che quelli che sono nella puissent barca suivre le leader possano seguire il leader, parce que lui il sait perché lui sa là où ils vont dove et va comment faire pour y aller. e sa dove porterà anche gli altri. Donc vraiment vous devez écouter. E qui dovete ascoltare. Il ne faut pas se sentir comme dans la dictature Non vi dovete sentire come siete nella ou comme si dittatura, on imposait. C'est pas come ça. se qualcuno vi sta comandando, Mais c'est simplement une dimension de confiance. ma è semplicemente una dimensione spirituale di fiducia che forse ancora non hai capito. Et donc c'est vraiment important E quindi è de importante comprendre la dimension du leader. di comprendere la dimensione del leader. L'évangéliste a dit que vous êtes des leaders. E l'evangelista, il vostro pastore ha detto che voi siete dei Ça veut dire leader. que vous comprenez les choses plus que d'autres qui ne le sont pas. Vuol dire che voi siete chiamati a capire che le cose meglio degli altri e sarete ripresi meglio degli altri. Et un leader sait sur quelle base il marche. E un leader deve sapere su quale base Il cammina. ne marche pas dans le Non désordre, cammina nel disordine, mais il poursuit une direction. ma segue la direzione, Il poursuit une vision. segue la visione. Et ce qui est important à E comprendre, quello che è importante a c'est capire que la vision qu'il a, è quella visione che ha un leader spirituel, un leader ce spirituale. n'est pas une vision personnelle, Non è una visione mais c'est personale, une vision inspirée par le ma è una Saint-Esprit. visione che lo Spirito Santo l'ha dato. Et donc c'est le Saint-Esprit qui est à la E base, quindi è lo Spirito Santo che è la qui base, est la source de toute chose. che è lo Spirito Santo che è la fondazione di Le tutte le cose. leader lui-même Quindi il leader lui stesso est aussi soumis au è Saint-Esprit, sottomesso anche lui allo Spirito est Santo, soumis à la personne de Dieu. è sottomesso a Dio Donc il ne peut pas se permettre de faire n'importe e quoi non può fare qualsiasi cosa en fonction de ce qui lui plaît. sulla base di quello che vuole fare. C'est vraiment important de comprendre È ça. molto importante capire Le ciò. leader est soumis à Dieu. E il leader è sottomesso a Le Dio. leader selon Dieu est soumis à È Dieu. sottomesso secondo il leader secondo Dio. C'est è pour cette sottomesso a raison que Dio. lorsque l'évangéliste parfois il dit certaines choses E per questo quando l'evangelista dice alcune cose et que vous dites peut-être autre chose involontairement, e quando l'evangelista dice una cosa e poi dice ma secondo cela me crée des problèmes. questo crea un problema Parce que ce n'est pas ce que Dieu a dit. perché non è quello che Dio ha Ce detto. n'est pas la direction que Dieu a donnée. Voi state a prendere la direzione Donc che ça Dio va ha créer dato. forcément des conflits, Quindi creerà des incompréhensions. la rabbia del vostro pastore. Je prends un exemple simple. Io prendo un esempio. Si l'évangéliste dit, je veux qu'il y ait 3 pots de fleurs ici, Se il profeta dice che ci vuole 3 fiori qui et puis le responsable de la décoration dit, non, mais moi je veux qu'il y ait 2. e poi Angela che ha la decorazione dice io voglio 2, Le problème, ce n'est pas est-ce que c'est beau ou pas beau. il problema non è se è bello o se non è Le bello. problème, c'est de savoir pourquoi est-ce que le leader veut 3 au lieu Ma de 2. tu devi capire perché il leader ha detto 3 invece di 2 Et là, il faut obéir. e qui devi obbedire. On ne demande pas ton avis pour savoir si tu es content qu'il y en ait 3 ou 2. C'est pas Nessuno ton sta problème. chiedendo nessuno sta chiedendo la tua parola per sapere se è Toi, le plus 2. important, c'est que tu fasses ce qu'il t'a dit, donc c'est 3. Il più importante è fare quello che ti ha detto perché è 3. Et peut-être qu'au travers de ces 3 qui sont placés ici, Perché attraverso questi 3 Dieu voulait parler à quelqu'un qui allait venir dans l'église Dio avrebbe parlato a qualcuno che veniva in questa en chiesa regardant les fleurs. guardando i fiori. Pour certains, c'est que des fleurs. Alcuni sono solo Mais pour fiori, une personne qui viendra, ma per un'altra persona che ça verrà sera peut-être un message. sarà forse un messaggio. Dieu le Père, Dio il Padre, Dieu le Fils, Dio il Figlio, Dieu le Saint-Esprit. Dio lo Spirito Donc Santo. si on met seulement 2, E se metti solo 2, il va manquer quelque chose. manca qualcosa. Donc ce n'est pas une question d'esthétique, Non è una questione di estetica, c'est une question de vision. è una questione di Est-ce que visione. vous comprenez ce que je Comprendete dis? quello che sto dicendo? Donc le leader, c'est quelqu'un qui comprend les choses de loin.
Quindi un leader è qualcuno che capisce le cose Il ne lontane. discute pas les ordonnances, Il leader non discute contro il pastore, mais il quello che met en dice, application ma mette in applicazione pour qu'il y ait des fruits, qu'il y ait des résultats. affinché siano dei frutti e dei risultati. Et ça, c'est vraiment, vraiment E important. questo è veramente importante. Un leader, Un leader c'est vraiment quelqu'un qui a le cœur, è qualcuno che veramente ha il cuore, quelqu'un qui avance, qualcuno che va avanti, non pas avec ses sentiments, non con i suoi sentimenti, mais avec le cœur de Dieu. ma con il cuore di Dio. Je voudrais rapidement Voglio velocemente, donner quelques attitudes d'un leader. voglio dare l'attitudine di un leader, Quelques attitudes d'un leader. qualche attitudine di un leader. La Bible déclare La Bibbia dichiara, que lorsque Moïse était sur la montagne, quando Mosè era sul monte, le peuple avait péché. il popolo stava peccando. Quand le peuple a péché, Quando il popolo ha peccato, Dieu n'est pas allé voir directement le peuple. Dio non è andato dal popolo, Dieu est allé voir le leader, Moïse, Dio è andato dal leader Mosè. pour reprocher à Moïse, qu'est-ce que ton peuple est en train de faire Per en dire a bas? Mosè che sta facendo il tuo popolo Mais, da sotto. mais pourquoi est-ce que Dieu va voir Moïse alors que c'est lui qui a créé le peuple? Perché Dio va a vedere Mosè invece che è lui che, è lui che ha creato il popolo? C'est parce que c'est à Moïse que Dieu avait parlé et non au peuple. Perché è a Mosè che Dio ha parlato e non al popolo. Donc il y a une attitude à avoir Quindi c'è un'attitudine ad avere lorsqu'on est un leader quando siamo un leader et lorsqu'on travaille avec un e visionnaire. quando lavoriamo con un pastore Je visionario. vais vous définir ce que c'est qu'un visionnaire. Io voglio descrivere oggi cosa è un visionario. Un visionnaire Un visionario est une personne qui a reçu une vision de façon è surnaturelle una persona che ha ricevuto una visione di modo soprannaturale de la part de Dieu. da parte di Dio. Et cette vision doit bénir tout un tas de E personnes. questa visione viene per benire tantissime nazioni, tantissime persone. Et cette vision E questa visione doit se réaliser. si deve realizzare. Si tu peux prendre cette partie-là, s'il te plaît. Cette vision doit se réaliser. Questa visione si deve realizzare. Elle ne peut pas se réaliser toute seule. Non si può realizzare da solo. Dieu va envoyer des personnes Dio invierà delle pour que persone la vision se réalise. affinché la visione si realizza. Donc, ces personnes, quand ils viennent, Quindi quando vengono queste ils se persone soumettent au visionnaire. si sottomettono al Et visionario. ces personnes peuvent être appelées des leaders. E queste persone sono chiamate dei leader. Parce que ces leaders vont aussi conduire un peuple qui sera derrière eux. Perché questi leader guideranno altre persone che verranno dietro di loro. Donc, ces leaders, ils vont être soumis au visionnaire. Questi leader saranno sottomessi al visionario Et le visionnaire est soumis à Dieu. e il visionario è sottomesso a Dio. Est-ce que vous comprenez? Capite quello che sto dicendo? Si vous comprenez pas, vous me dites, c'est le temps de l'information. Se comprendete dice amen, allora la situazione. Ça, c'est le visionnaire. Lui è il visionario. D'accord? Pasteur Sylvia fait partie des leaders. Pastor Silvia fa parte dei leader. Bien qu'elle est pasteur, mais elle fait partie des leaders. Lei è pastore, il secondo, ma lei è leader. Vous faites partie des leaders. Voi fate parte anche dei leader. Parce qu'il n'y a pas deux visions, il n'y a qu'une seule vision. Perché non ci sono due visioni, ma c'è una sola S'il y a visione. deux visions, ça devient division. Se ci sono due visioni diventa divisione. Il n'y a qu'une seule vision. C'è una sola visione. C'est pour cette raison que chaque chose qui va être faite, È per questo che ogni cosa che viene fatta, le référent, ce sera le pasteur Franck il referente è il pastore Frank et pas quelqu'un d'autre. e nessun'altra persona. Maintenant, pasteur Sylvia suit les instructions Pastore Silvia è chiamato a seguire anche le du istruzioni pasteur Franck che il pastore Frank gli darà, qui, elle, vous transmet aussi che à li son può, tour. che li può trasmettere anche a sua Mais volta. à aucun moment vous pouvez sauter le pasteur Franck pour aller la voir elle. Ma non potete saltare mai il pastore Frank per andare a C'est pas chiedere normal. a lei, non è normale, Ça serait du désordre. è disordine. Est-ce que vous comprenez? Comprendete questo? Amen, amen. Gloire à Amen. Dieu. Gloria a Dio. Donc, lorsque le Seigneur a donné la vision Quando Dio ha dato la visione à la personne de Moïse, alla persona di Mosè, on va le lire dans Exode 35, prendiamo la Bibbia dal libro di Esodo 35, rapidement. velocemente. C'est un passage que j'aime beaucoup È un passaggio che amo parce que tanto ça explique vraiment les choses de façon claire. perché spiega veramente le cose in modo chiaro. Et comment est-ce que Dieu voudrait E come che Dio vuole que l'Église comprenne che la Chiesa capisca la dimension de la vision. la dimensione della visione. Alléluia. Alleluia. Alors,
Exode 35, Esodo 35, à partir du verset 1. a partire dal versetto 1. Si quelqu'un peut lire, moi je vais lire. Se qualcuno può leggere, qualcuno legge. Elisa, je lis avec respect la parole de Dieu. Amen. Sei giorni si dovrà lavorare, ma il settimo giorno sarà per voi un giorno santo, un sabato di solenne riposo, consacrato al Signore. Chiunque farà qualche lavoro in esso sarà messo a morte. Non accenderete il fuoco in nessuna delle vostre abitazioni in giorno di sabato. Poi Mosè parlò a tutta la comunità dei figli di Israele e disse: questo è ciò che il Signore ha ordinato. Prelevate da quello che avete un'offerta al Signore. Chiunque è di cuore volenteroso farà un'offerta al Signore: oro, argento, bronzo, stoffe di color violaceo, porporino, scarlatto, lino filo, pelo di capra, pelli di montone tinte di rosso, pelli di delfino, legno di acacia, olio per il candelabro, aromi per l'olio dell'unzione e per l'incenso aromatico, pietre di onice, pietre da incastonare per le fod e per il pettorale. Chiunque è abile in mezzo a voi venga ed esegua tutto quello che il Signore ha ordinato. Il tabernacolo, la sua tenda e la sua copertura, i suoi fermagli, le sue assi, le sue traverse, le sue colonne e le sue basi, l'arca, le sue stanghe, il propiziatorio e il velo da stendere davanti all'arca, la tavola e le sue stanghe, tutti i suoi utensili, il pane della presentazione, il candelabro per la luce e i suoi utensili, le sue lampade e l'olio per il candelabro, l'altare dei profumi e le sue stanghe, l'olio dell'unzione, l'incenso aromatico, la portiera dell'ingresso per l'entrata del tabernacolo, l'altare degli olocausti con la sua gratella di bronzo, le sue stanghe e tutti i suoi utensili, la conca e la sua base, le cortine del cortile e le sue colonne, le loro basi e la portiera all'ingresso del cortile, i pioli del tabernacolo, i pioli del cortile e le loro funi. Tutti quelli che il proprio cuore spingeva e tutti quelli che il proprio spirito rendeva volenterosi vennero a portare l'offerta al Signore per l'opera della tenda di convegno, per tutto il suo servizio e per i paramenti sacri. Vennero uomini e donne. Quanti erano di cuore volenteroso portarono fermagli, orecchini, anelli da sigillare e braccialetti, ogni sorta di gioielli d'oro. Ognuno portò qualche offerta d'oro al Signore. Chiunque aveva delle stoffe tinte di violaceo, porporino, scarlatto, o lino fino, o pelo di capra, o pelli... Amen. Tu es à quel verset? 26, ok. Arrête-toi là. Arrête-toi là. D'accord, j'attends que le pasteur finisse. On peut voir que le Seigneur a donné un ordre à Moïse. Il dit à Moïse de lui construire un tabernacle. Le tabernacle représentait le lieu où Dieu allait se manifester.
rappresentava il luogo dove Dio si sarebbe rappresentato. Dieu dit à Moïse, et depuis qu'on a commencé à lire, E Dio dice a Mosè, da quando stiamo leggendo, on peut voir les instructions que Dieu a données à vediamo Moïse. le istruzioni che Dio ha dato a Mosè. Et Dieu va aller très très loin avec Moïse, E Dio andrà anche parce lontano qu'il con parle dans Mosè, les détails perché fa anche nei de dettagli chaque chose qui doit être faite. di ogni cosa che sarà fatto. Rien ne peut être laissé au hasard. Niente può essere fatto per caso. Moïse a reçu cette vision de façon surnaturelle Mosè ha ricevuto questa visione in modo surnaturale et il devait obéir à tout prix e doveva obbedire in ogni à tout caso ce que Dieu lui avait ordonné de faire. a tutto quello che Dio aveva ordinato di fare. Dieu dit ce qu'il doit y avoir dans le tabernacle, Dio dice quello che ci doveva essere nel il donne tabernacolo, les couleurs, dona i colori, il donne les matériaux, dona i materiali mais il va même donner jusqu'à donner le nom des personnes qui e doivent faire. dona anche il nome delle persone che lo dovrebbero fare. Dans Exode 31, In Esodo 31 la Bible déclare, la Bibbia dichiara: l'Éternel parla à Moïse en ces termes, l'Eterno parlò a Mosè. voici je désigne Betsalel, fils d'Uri, Ok. descendant de Our de la tribu de Juda, et je l'ai rempli de l'Esprit de Dieu qui lui confère de l'habilité, de l'intelligence et de la compétence pour exécuter toutes sortes d'ouvrages, pour concevoir des projets et les exécuter en argent, en bronze, pour tailler des pierres à enchâsser, pour sculpter. Ainsi, il pourra réaliser toutes sortes d'ouvrages, et je lui ai donné pour aide au Nianeb. Donc ici, Dieu dit qui c'est qui va faire. Dio qui dice chi è che lo farà, Il communique tout ça au visionnaire. ma tutto questo lo dice al visionario. Donc Moïse ne va pas venir et déclarer, Quindi Mosè non può venire a dire: ben moi j'aime bien la couleur violette, mais je sens que le vert c'est mieux. e Mosè non può dire io amo il colore viola, Parce que dans le tabernacle, quand même, il faut qu'on sente que moi aussi j'ai travaillé. perché si deve vedere che anche io ho lavorato. Et puis bon, moi je ne sens pas trop au Nianeb, je vais prendre Zacharie. Ma io voglio fare altre cose quando il principio della mia Ce carne. n'est pas possible. Non è possibile. Moïse est obligé de se soumettre à ce que Dieu dit du début jusqu'à la fin. Mosè è obbligato a sottomettersi a quello che Dio dice dall'inizio alla fine. Et c'est comme ça que ça se passe quand on travaille avec un visionnaire. On doit écouter du début jusqu'à la fin. E così quando si lavora come visionari, ascoltare Si dall'inizio on n'a alla pas fine. compris, on pose des questions. Se non abbiamo capito, assicurati di Mais on comprendere bene. n'invente pas des choses. Ma non inventare qualcosa, Même si on est bien intentionné, ça ne passera pas. anche se abbiamo una buona motivazione, Parce non que va la bene, vision vient de Dieu. perché la visione viene da Dio. Et Dieu veut atteindre un objectif. E Dio vuole avere un obiettivo. Chaque partie du tabernacle avait un but. Ogni parte del tabernacolo aveva un Chaque obiettivo. couleur avait un but. Ogni colore aveva un C'est pour obiettivo. cette raison qu'on ne peut pas agir au hasard. Per questo non si può agire per Donc Dieu caso. a donné la vision à Moïse, Dio ha dato la visione a Mosè, mais Dieu a donné aussi la provision. ma Dio ha dato anche la provvigione. Parce que Dieu a dit à Moïse, Perché Dio ha detto a tu Mosè: vas convoquer le peuple. tu mi convocherai il Tu vas popolo demander au peuple de faire des offrandes volontaires. e dirai al popolo di fare delle offerte volontarie. Pas des offrandes forcées, mais volontaires. Non offerte per forza, ma Afin volontarie. qu'on puisse s'occuper de cette vision de tabernacle. Affinché la visione del tabernacolo sia fatta. Et le peuple a écouté. E il popolo ha ascoltato Et ils ont tellement prélevé, e hanno talmente ils ont tellement guadagnato, donné, hanno dato talmente qu'il y avait même un reste. che c'era anche il resto. Parce que Dieu était derrière sa parole pour l'accomplir. Perché Dio era dietro la sua parola per compiere. Donc Dieu a donné la vision, Dio ha dato la visione il a un visionnaire, a un visionario il a aussi les leaders, e ci sarà anche il leader Olalem et Betsalel, che sono questi due uomini, ainsi que tous les ouvriers qui financent sono stati tutti quelli che portavano pour l'offerta accomplir le tabernacle. per aiutare i visionari per fare À la aucun moment il y en a un qui a fait le chantage ma in nessun momento uno ha fatto io non voglio fare più pour dire que oui, c'est moi qui ai donné perché tel io ho souci. dato soldi, ho fatto questo. Ah, moi, je ne suis pas d'accord avec ce que le visionnaire a E dit. io non sono d'accordo con quello che ha detto tu. Personne n'a fait ça. Nessuno ha fatto questo Parce que c'était une affaire spirituelle. perché era una dimensione spirituale. Et quand on est dans l'église, Quando siamo nella chiesa on est dans un cadre spirituel. siamo in un luogo Donc, spirituale, les lois ne sont pas celles du monde, mais les lois spirituelles. quindi da quando entri qui capisci che le Ce leggi n'est sono pas une cambiate. question d'être plus âgé ou pas. Non è più una, non è più, C'est non une è più, question de mandat. non è più una questione del Dieu a mondo, donné son mandat à son serviteur ma non è una questione della tua età, et il faut exécuter, il faut obéir. ma è una questione di mandato. E Car le serviteur devra rendre le compte lui aussi à Dieu. Dio ha
dato la direzione al servitore, tu devi obbedire perché anche lui darà conto a Dio. Et c'est comme ça que ça se passe. È così che succede. Donc, quel que soit le département dans lequel on sert, Nonostante dove tu servi, la direction la direzione doit venir du visionnaire. deve essere Le visionnaire transmet au leader lui trasmette ai et leader les leaders font comprendre cela au peuple. e i leader man mano lo faranno capire. Et quand dans l'église, quand les gens arrivent, Quando le persone arrivano, qu'ils voient que l'église, che vedono che la il y a chiesa une discipline, c'è la disciplina, il y a un ordre, c'è un ordine, ceux qui cherchaient la sécurité quelli che cercavano la sicurezza, trouvent il la conforto, sécurité troveranno il conforto et ils restent. e rimarranno Parce qu'il y a de l'ordre. perché c'è l'ordine. Est-ce que vous comprenez? Capite? Comprendete qual C'est très important de È comprendre molto cela. importante questo. Quand on ne comprend pas ça, c'est difficile. Se non capisci questo sarà difficile. On trouve qu'il y a la dictature, Comprenderemo che c'è la on trouve dittatura, que c'est compliqué che è complicato, et on n'arrive plus à servir. perché vuole dirigere la mia vita e non serviremo più. Un leader doit avoir un certain comportement Un leader deve avere un comportamento vis-à-vis du visionnaire, al confronto del visionario, vis-à-vis de Dieu, al confronto di Dio, pour pouvoir bien faire son service. per fare bene il suo servizio. Alors, Perciò je vous décris quelques petits comportements voglio descrivere dei piccoli comportamenti qu'il faut, che ci vuole, les attitudes à avoir pour bien faire son service en tant que leader. le attitudini per avere per fare bene il suo servizio sono: La première chose, être un adorateur. la prima cosa è essere un adoratore. Être un adorateur. Essere un adoratore. Matthieu 4, verset 10. Matteo 4, versetto 10. Tu adoreras le Seigneur ton Dieu Tu adorerai il Signore tuo Dio et tu le serviras lui seul. e tu lo servirai lui solo. Il y a des gens qui arrivent à l'église Ci sono persone che et ils arrivano, veulent servir tout de suite. vogliono servire Ils subito, ne savent même pas qui est Dieu, non sanno manco chi comment è Dio, fonctionne l'église, come funziona la Chiesa, quelle est la vision, quella visione, mais ils veulent servir. e vogliono Ils se servire. voient même déjà responsables, leaders. Si vedono anche già Mais c'est responsabili, compliqué. ma è complicato, Parce que la Bible déclare dans Amos 3.3, perché la Bibbia dichiara il numero deux personnes, Amos 3.3, in Amos 3:3, deux personnes ne peuvent marcher ensemble due persone non possono camminare insieme sans s'accorder au préalable. se prima non sono stati messi insieme. Comment est-ce que je vais servir Dieu? Come voglio servire Dio? Comment est-ce que je vais servir le pasteur Come che devo servire si il je ne sais pas pastore? ce qu'il veut? Se non so quello che Je vuole. prends mes désirs pour mes réalités Dio prende i miei desideri et ça va come créer des verità. problèmes. E sarà un Et problema. c'est comme ça que la rébellion commence. E è così che inizia la C'est ribellione. comme ça que les difficultés È arrivent. così che inizia la difficoltà. Parce qu'on ne connaît pas le visionnaire, Perché non conosciamo on ne ancora connaît pas bene le pasteur, il visionario e on il ne connaît pastore. même pas Dieu. Non conosciamo anche On va appunto prendre les Dio. méthodes du monde et puis on emmène dans l'église E portiamo le cose del mondo nella Chiesa et ça crée la confusion. e crea la confusione. Oui, moi j'ai envie de faire ça, donc j'ai envie de faire comme je le sens. E io voglio fare come Et io ça lo crée sento. des problèmes. Perché io lo sento di fare Mais come un adorateur, ma un adoratore. Deutéronome 6, verset 5, Deuteronomio 6, versetto 5. déclare, tu adoreras le Seigneur ton Dieu Dichiara, tu adorerai il Signore tuo de Dio tout ton cœur, di tutto il tuo cuore, de toute ton di âme, tutta la tua de anima, toute ta force, di tutta la tua de forza toute ta pensée. e di tutto Et tu il tuo n'auras pensiero. pas d'autre Dieu. E tu non avrai nessun altro Donc Dio. l'adorateur se soumet à Dieu. Quindi l'adoratore si sottomette Il a se Dio. soumet à la vision de Dieu. Si sottomette alla visione di Il Dio. se soumet à la vision que Dieu a donnée au visionnaire. Si sottomette alla visione che Dio ha dato al visionario. Et donc lui, son but, c'est de plaire à Dieu. E il suo obiettivo è piacere a Dio. Quelquefois, ce qui se passe, Nonostante ciò che il succede, reste attaché à Dieu. lui rimane attaccato a Dio. Et c'est ça qui crée en lui la soumission. E questo porta a lui la sottomissione. C'est ça qui crée en lui la position de quelqu'un de soumis. E questo porta in lui la posizione di qualcuno che è sottomesso. Donc quand on parle d'adorateur, Quando si parla di adoratore, c'est quelqu'un qui aime la parole de Dieu. qualcuno che ama la parola di Dio, Et c'est quelqu'un qui aime la prière. qualcuno che ama la preghiera, Et c'est quelqu'un qui jeûne. qualcuno che digiuno. Et c'est très important. È molto importante. Donc l'adorateur. E quindi l'adoratore, Autre chose, un'altra cosa, pour l'attitude qu'il faut pour servir, pour bien servir, l'attitudine che serve per servire meglio la soumission. è la sottomissione. La soumission, c'est quoi? La sottomissione che cosa è? C'est être sous mission. È essere sotto una missione. Est-ce que quelqu'un me saisit? Qualcuno mi capisce? Souvent, quand on parle de soumission, on pense toujours aux femmes, soyez soumises. Quando si parla di sottomissione si pensa sempre alle donne, siate sottomessi. C'est pas dans ce sens-là. Non è in questo senso. C'est dans le sens d'être sous des ordres. È il senso di essere sotto un ordine. Un bon leader
un buon leader face au visionnaire est sous mission. davanti al visionario è sotto Donc il una missione obéit e quindi obbedisce à la direction qui lui est confiée. alla direzione che gli è confidato. Même s'il est plus intelligent, Anche se è più intelligente, il ne regarde pas son intelligence. non guarda la sua intelligenza, Il reste soumis. ma rimane sottomesso. Troisième attitude, Terza attitudine, l'obéissance. l'obbedienza. Pas besoin de tout comprendre. Non sei obbligato a capire ogni cosa. Imaginez si les ouvriers de Moïse Voi potete, se i figli spirituali di venaient Mosè demander à Moïse, chiedevano a Mosè, Moïse, pourquoi le violet? Moïse perché il viola? Mais Moïse, pourquoi le bronze? Sempre domande, perché questo, argento? Ah, mais Moïse, moi je ne comprends pas. Moïse perché non capisco. Moi je trouve que le rouge là c'est trop rouge. Io capisco che il rosso è troppo rosso. J'ai besoin de comprendre. Io voglio capire. Moïse allait devenir fou. Mosè diventava pazzo, Parce que c'est pas, ça vient pas de lui. perché non viene da lui, Ça vient des ordres du Seigneur. viene da Dio. Donc lui communique Lui comunica et les autres ils appliquent. e gli altri devono applicare. Donc un leader face au visionnaire Un leader, vi dico, rentre dans la dimension de l'obéissance. entra nella dimensione Sans dell'obbedienza, forcément chercher à tout comprendre, senza capire ogni cosa, à tout intellectualiser. a intellettualizzare ogni cosa. Lorsque Dieu a parlé à Moïse, Quando Dio parla a Mosè, lorsqu'il a parlé à Abraham, pardon, quando parla ad Abramo, il a dit à Abraham, donne-moi dice Isaac. ad Abramo, dice, Il a dit, donne-moi Isaac. la di, Lorsqu'il a dit à Abraham de donner Isaac, quando Abramo ha detto, dice dammi Isacco, Moïse n'a pas posé de questions. Abraham n'a pas posé de questions. non ha posto domande, Parce que Abraham craignait Dieu, perché Abramo aveva timore di et Dio, parce que c'était un adorateur, e perché era un parce que adoratore, c'était un homme de foi. perché era un uomo di fede. Donc s'il posait la question à Dieu, Dieu pourquoi? Se chiedeva a Dio, Mais tu sais que Isaac, perché Isacco è mio tu avais dit figlio, qu'il devait être le père d'une descendance, doveva essere il mio figlio mais je ne prodigo, comprends pas où est-ce que tu vas en ma venir. perché ora mi chiede lei di sacrificarlo? C'est une impolitesse È una forma di devant celui qui donne le souffle de vie. è una forma di mancanza di rispetto davanti a Dio. Est-ce que vous saisissez ce que je dis? Comprendete quello che sto dicendo? Parce que moi, je n'entends pas Amen. Non capisco a me, Je ne sais pas si vous comprenez vraiment. non so se voi state comprendendo. Ça va, t'es sûr que c'est bon, c'est pour lui arrive à Se saisir. posso dire se sì, Ah. sarà foto, sarà Amen. sì, che tutta la che la passo sì la Formation. Formation. Ah, ça, la formation, c'est quelque chose de bon, ça permet de grandir. Amen. La formation, c'est quelque chose de bon parce que ça permet de grandir. La formazione aiuta a Et crescere ça change vraiment les e mentalités. cambia la mentalità. Quand on n'est pas formé, Quando noi siamo on est formati souvent embrouillé. siamo anche Et on ne disturbati comprend rien du tout. e non si vede nulla. On pense tout savoir Si crede di sapere alors qu'on ne tutto, sait rien. realmente non sappiamo. Donc c'est important d'être obéissant È molto importante essere et de ne pas obbedienti chercher à tout comprendre. e di non capire tutto. Une autre attitude, Un'altra c'est attitudine aimer Dieu. è amare Dio, Aimer Dieu et son leader è amare Dio e il suo leader et son prochain. e anche il suo prossimo. Comment peux-tu dire que tu aimes Dieu que tu ne vois pas Come puoi dire che ama Dio che non et vedi ne pas aimer ton prochain qui est à côté de toi? se non ami il tuo prossimo che è vicino Ça a n'a pas te? de sens. Perché non ha nessun Pour faire senso. correctement le service, Per fare correttamente il il servizio faut aimer Dieu. devi amare Dio, Il faut aimer son leader devi amare il suo et il faut pastore aimer son prochain. e devi amare il suo prossimo. Parce que quand on aime, Perché quando si c'est ama plus facile d'obéir. è più facile ad Mais obbedire. quand on n'aime pas, Quando non si on ama trouve toutes les raisons comprendiamo ogni Pour désobéir. motivo per et disobbedire pour s'énerver. e per innervosirsi. C'est parce que Moïse aimait Dieu. È perché Mosè amava Il Dio, s'est soumis jusqu'au bout perché si è sottomesso fino alla aux fine directions alla direzione que Dieu che Dio lui a données. gli aveva dato. Mais malheureusement, Ma per le sfortuna peuple qui suivait Moïse il popolo che seguiva Mosè n'aimait pas Moïse. non amava Mosè Ils passaient leur temps à murmurer. e passavano il loro Tout tempo le temps, ils a murmuraient. lamentarsi, Ils étaient toujours en contradiction. sempre. C'était compliqué pour arriver jusqu'au bout. Era molto difficile ad arrivare fino Chaque geste que Moïse faisait était jugé. e ogni cosa che Mosè faceva era giudicato Et à un moment donné, Moïse s'est énervé. e Mosè si è seccato Et à cause du peuple, e per il popolo il a raté la terre promise. Mosè non è entrato nella terra promessa. Ce n'est pas bon. Non è buono. Ne soyons pas de ceux
Non dobbiamo essere fra qui quelli faisons rater la destinée à notre visionnaire che fanno sbagliare il proposito al nostro à cause visionario du comportement. per il comportamento. Parce que le visionnaire aussi est un homme. Perché anche il visionario è Il un peut se uomo. fâcher Si può anche et innervosire faire des choses qui sont en dehors de la volonté de Dieu à cause de la pression. e fare anche delle cose fuori di quello che Dio ha detto per il tuo comportamento. Parce que le peuple mettait beaucoup de pression. Perché il popolo metteva molto disordine Tout le temps la pression. e pressione. À un moment donné, E a un certo punto Moïse a craqué. Mosè ha ceduto, Mais Dieu, ce n'était pas son problème. ma Dio non era il suo problema. Parce que Dieu voulait Dio que voleva son nom soit honoré che il suo nome sia et que son nom onorato soit sanctifié. e il suo nome sia Comme santificato. Moïse n'a pas obéi, E Mosè non ha obbedito, ben, il n'est pas allé à la terre promise. non è entrato nella terra promessa, Malgré toutes les grandes choses qu'il avait faites. nonostante tutto quello che ha Donc fatto. comprenez Comprendete? la sévérité des visionnaires. Comprendete come Dio se la prende con il visionario? Parce que chacun doit rentrer dans sa destinée. Perché ognuno deve entrare nel suo Personne proposito. doit accompagner l'autre. Nessuno deve accompagnare l'altro. Le visionnaire rentre dans sa destinée, Il visionario entra nella sua les leaders dans leur destinée il visionario et entra le peuple dans leur destinée. e anche il visionario entra e anche il leader entra, anche il popolo entra nel suo proposito. Et chacun a tour de rôle. E ognuno al suo posto, C'est bon. Chacun a tour de rôle. ognuno al suo posto. Donc c'est vraiment important de connaître sa position È importante conoscere il suo posto et de rester à sa place. e rimanere al suo posto, De ne pas être au-delà de ce qu'on est. di non essere al di là di quello che non siamo. Et souvent beaucoup disent, E molti dicono, si moi j'étais le pasteur, se io ero il pastore j'aurais fait ceci avrei fatto questo, ou j'aurais fait cela. avrei fatto quest'altro. Tu n'es pas le pasteur, Ma tu non sei il pastore, donc tais-toi. quindi state zitto. Le jour où tu seras Il pasteur, giorno che Dio vuole on che tu sia reviendra sur pastore, ton cas. ma poi si vedrà cosa sai Tant que fare. ce n'est pas le cas, Quindi fino a quando non è il reste à ta momento, place. rimani al tuo posto. C'est déjà beaucoup. Già sai, Obéis obbedisci et là tu verras la main de Dieu, e vedrai la mano di tu Dio, verras la gloire de Dieu. vedrai la gloria di Dio. Lorsqu'on a l'attitude qu'il faut avoir pour faire correctement son service, L'attitudine che dobbiamo avere per servire il faut accepter les reproches. deve accettare la ripressione, Oui, accepter les répressions. accettare la ripressione, Très important. molto importante. Il y a des gens qui n'acceptent jamais. E sono persone che non accettano la ripressione, Ils aiment toujours qu'on les encourage. vogliono essere Oh, tu as bien fait, tu as bien vogliono fait. essere solo motivati, Oh, c'est bien, c'est vogliono bien. essere solo Même quand capiti. c'est mauvais, on doit dire c'est bien. Anche quando è brutto deve dire sempre Il veut bene. toujours qu'on les encourage. Vogliono essere sempre motivati, Même quand ils font l'œuvre avec l'exigence. anche quando fanno le cose anche approssimatamente. Et ça, c'est pas bon, c'est pas de Questo Dieu. non è buono, non è da Dio. Ça empêche à Dieu d'agir efficacement. E impedisce Dio di agire con efficacità, Parce que, encore une fois de plus, Dieu va demander des comptes aux visionnaires. perché Dio chiederà al visionario. Donc, si celui qui est soumis, Quindi se quello che è sottomesso, qui a reçu la direction, che ha ricevuto la ne direzione, fait pas correctement lo fa correttamente et qu'on le reprend, e che lo il ne riprendono, faut pas qu'ils disent non, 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 lui dice no, je suis quand même, c'est quand même moi, io sono io, je n'ai pas envie, non ho qu'on voglia, me parle comme ça, Dio mi parla je ne così, suis pas d'accord. non sono d'accordo. C'est de la rébellion. È la ribellione. Dieu n'aime pas ça. Dio non ama questo, Dieu n'aime pas ça. Dio non ama questo. Il faut se mettre à la place du visionnaire Si deve mettere al et posto del accepter les visionario reproches. e accettare il Et rimprovero, dire, ah, aussi on me dit ça, c'est que quelque part c'est peut-être vrai. accettare la Je riprensione. vais tout faire pour changer Io devo scambiare avec la grâce de Dieu. con la grazia di Dio. Ça, c'est une bonne attitude Questa è l'attitudine giusta. d'une personne qui sert dans l'église. Una persona che serve nella Chiesa. Autre chose, Un'altra cosa, avoir de l'initiative. dobbiamo avere il modo di avere iniziative. Avoir de l'initiative. Avere iniziative C'est-à-dire, tu sais déjà ce que tu as à faire, vuol dire che so quello che devo fare, n'attends pas qu'on te rappelle encore. non aspettare sempre che viene ricordato. Avanti, venite avanti. Je prends l'exemple de Angela. Io prendo l'esempio di Angela, Elle sait qu'elle doit faire l'officiant lei sa che deve fare qualcosa et le pasteur doit encore l'appeler. Oh, Angela, e il pastore dice Angela, tu sais que tu dois faire l'officiant. ma sai che deve fare, Donc, il faut fare la que tu luce, pries. di pregare. C'est pas normal. Non è normale, Parce que si elle était mise là, c'est qu'elle le sait. perché si messa lì sa che lo Donc, deve elle doit fare, anticiper. deve essere Elle anticipato, doit se lever tôt. si deve
alzare prima, Elle doit demander qu'est-ce qu'elle doit dire. deve chiedere a Dio quello che deve fare Qu'est-ce qu'elle va faire, ça va être puissant, ça va être fort. per fare con potenza C'est e ce con qu'on appelle autorità. l'anticipation. Questo si chiama Les anticipare, initiatives. iniziative. Elle peut demander même au pasteur Può s'il est chiedere d'accord. anche al pastore se è Je d'accordo. voudrais arriver plus tôt Voglio arrivare prima pour me concentrer per concentrarmi. par rapport à mon ambition. E sulla proposito di quello Ça, che c'est devo des fare. initiatives. Questo è quello che è l'atteggiamento Mais giusto. si c'est tout le temps le pasteur Franck qui dit, Ma se è sempre il pastore Frank che Angela, dice, Angela, réveille-toi, devi va alzati, prier, forza vai a toi qui pregare. fais l'officio. A che ora sono? Ancora non C'est pas sei arrivato. responsable. Non è responsabile, Ça sert à rien. non serve a niente. Et ça fait que le jour où il va oublier, E farà che il giorno che si dimenticherà, ben, elle va oublier. e tu anche tu Et c'est dimenticherai. comme s'il n'y avait pas de responsable à È l'église. finito tutto il disordine Et inizio. ça ne soulage pas le Il visionnaire. visionario diventa demoralizzato. Est-ce que vous comprenez l'anticipation? Comprendete cosa sto dicendo? Anticiper par rapport à ce qu'on a à faire. E quello si capisce, si dice amen. Pas anticiper sur les choses des autres. Non si deve anticipare sulle cose degli altri. Ça te regarde pas. Cosa non ti Si riguarda. on anticipe sur ce que toi tu as à faire. Deve anticipare su quello che ti hanno Tu es affidato. à l'école du dimanche, Tu sei alla scuola domenicale, tu dois faire un enseignement aux petits. deve fare quello che devi fare ai Tu bambini. as déjà le Tu programme. hai già un programma in Tu testa. prépares la leçon pendant la semaine. Prepari già la settimana oppure Sì, il giorno anticipa. stesso quello che devi fare ai bambini. Tu n'attends pas le dimanche pour commencer à préparer. Non aspetta la domenica per dire cosa farò con i bambini oggi. Ou tu n'appelles pas le pasteur, tu dis je suis occupé, Oppure, j'ai pas eu le temps, oppure chiama il pastore e dice domenica non ho il tempo, non so cosa donc fare, je ne sais pas comment je vais faire. non so come farò. C'est complètement irresponsable. Questa è una Et irresponsabilità. ça, c'est les choses qui énervent les visionnaires. Queste cose fa trasformare i visionari, Parce si qu'au lieu qu'ils innervosiscono. soient soulagés, Perché aspetta pastore che spiego piano piano perché devono capire. Che dopo presa, allora andremo. Allora, ça c'est le choses, no, perché l'ho detto perché è vero quello che sta dicendo, perché sono così comprendete anche come sono. Amen? Queste sono le cose che innervosiscono il visionario e lo fanno trasformare. E diventa arrabbiato perché le impedite di portare avanti la visione di Dio. Amen. Allora, donc c'est pas, on anticipe, il faut de l'initiative. ci vuole l'iniziativa. Là, je vois qu'il y a le groupe de l'accueil qui est arrivé, Ho par visto exemple. che il gruppo dell'accoglienza è arrivato Tu adesso. sais que tu dois faire l'accueil. Se tu sai che devi fare l'accoglienza, Vous savez, le groupe d'accueil, c'est quelque chose de très important. il gruppo d'accoglienza è una cosa molto importante. Parce que c'est les premières personnes qu'on voit Sono arriver. le prime persone che si vede entrare quando Donc sei ça veut lì. dire qu'on doit anticiper Quindi devi anticipare au niveau de son être, nel suo essere, son attitude, la sua attitudine, son état moral, la sua mente, sa vie de prière, la sua vita di preghiera, sa vie de consécration, la sua vita di mais consacrazione, aussi son apparence. anche la sua apparenza. Donc on anticipe. Quindi anticipa. C'est pas le matin on se réveille, Quando la mattina si alzi, ouf, je suis réveillé. oh mi sono svegliato, C'est l'heure de l'accueil. oh signore cosa devo fare oggi? Come faccio? È tardi, come La faccio? brosse. E subito le cose, metti, non devo scappare. Et puis on arrive devant la porte. E arrivo davanti alla porta Les cheveux sont dans tous les sens. e i capelli sono disordinati Et puis on dit à quelqu'un qui arrive, rentrez. e poi dice a qualcuno dice entra. La personne me regarde bizarrement. Il guarda strano Il dit, mais elle a quel problème? Elle a dormi où? e già hai destabilizzato il On suo dirait qu'il y a cuore un chat qui est rentré dans ses cheveux. e già vede un'atmosfera negativa per Et c'est tutti. très bizarre. E questo è brutto. Et déjà, dès le départ, mauvais accueil. Già dall'inizio c'è una brutta accoglienza. Il ne faut jamais dire, oh, mais c'est seulement un petit service. Non dire mai, pastore può capitare. Qu'est-ce que tu fais dans l'église? Je fais l'accueil. Io faccio l'accoglienza. Comme si c'était rien. C'est aussi important que être pasteur. Come se è nulla l'accoglienza. L'accoglienza è importante come essere anche un pastore. Parce que les gens, lorsqu'ils arrivent, la première personne qu'ils vont voir, c'est les gens de l'accueil. Vedono la persona l'accoglienza. C'est la carte d'identité de l'église. L'accoglienza è la carta d'identità della C'est Chiesa. l'impression que l'église donne. È l'identità che la Chiesa dà. Donc la personne qui a l'accueil, Quindi chi ha l'accoglienza, qui a le visage comme ça, che è sempre seccata, la faccia così. bonjour. Buongiorno. Moi je m'en fous, hein. La persona dice se è lei non entra più nella Chiesa. C'est quelle église ça? Dice che Chiesa è questo? Les gens sont déjà, elle ne sourit même pas. Lei non sorride. Et ensuite celui qui doit placer, Cosa? celui qui doit placer, È con lui che deve piazzare. placez-vous là. Per esempio c'è tanta folla, invece di salire qua dice passa. Mais c'est comme, non, mais non. Ma non è così.
possible, c'est pas normal. Non è normale. Même si tu t'es disputé avec ton mari, on s'en fout. Anche se hai litigato col tuo marito, e in questo momento Quand tu arrives à l'atteggiamento deve l'église, c'est à cambiare. l'église. In chiesa hai ferito, Ce qui se passe à la maison, c'est à la maison, à l'église, c'est à l'église. a casa è a casa, in chiesa è in chiesa. Donc tu prends autorité, tu pries un bon coup Quindi prendi l'atmosfera e preghi et bene. tu dis Saint-Esprit, aide-moi. E dici Spirito Santo aiutami. Et à partir de cet instant, tu arrives, E da tu quel t'installes, momento ti installi, tu anticipes sur les œuvres des ténèbres, anticipi sulle tu opere te delle fais tenebre, toute belle, ti fai bella, magnifique, magnifica, un beau sourire. un bel Quand sorriso. quelqu'un arrive, Quando qualcuno arriva, bonjour, buongiorno, je peux vous installer? potete Allez accomodare, voir ma collègue, s'il vous plaît. potete accomodare nel nome di Que Gesù. Dieu vous Che bénisse. Dio vi benedica. Je me rappelle, Io mi ricordo, la première fois que j'allais dans une église la prima volta che sono andato in una chiesa évangélique, evangelica, j'étais impressionné par l'accueil. sono stati impressionato Il y a un dall'accoglienza. frère qui était à l'accueil, C'era un uomo all'accoglienza, il m'a dit bonjour avec le mi ha sourire detto un buongiorno con un sorriso et il allait m'installer. e mi ha detto dice ti fa accomodare Je suis allé m'asseoir, e mi sono seduto j'ai commencé à juger tout le monde. e ho cominciato a Je giudicare, regardais ce qui passait dans la salle, guardavo tutto quello che succedeva, qui faisait quoi. chi faceva qualche cosa. Oh, je me suis même dit, oh, ça c'est quelle église ça? Ho detto ma che chiesa è? Moi je ne vais jamais me marier ici. Io non mi sposerò mai qui. Ça c'est n'importe quoi. Sono cose brutte. Les chantres ont commencé à chanter, Quelli che cantavano ils adoravano, chantaient très bien. cantavano bene. Tu dis, ouais, c'est pas mal. Io ho detto ah buono, cantano bene. Le pasteur a commencé à Il prêcher, pastore predicava, le pasteur prêchait très il bien. pastore predicava bene. Tu dis, ouais, mais bon, on fera. Dice ora vediamo. Mais quand je suis sorti de l'église, Ma quando sono uscito, le Saint-Esprit lo Spirito Santo m'a dit de revenir. mi ha detto di ritornare. C'est à cette église que je me suis marié. C'è in questa chiesa che mi sono sposato. Est-ce que vous comprenez? Capite? Perché sono stato La con première te. impression, c'est très important. Perché la prima impressione è molto importante. Lorsqu'une personne vient la première fois, c'est très Quando una important. persona viene la prima volta è molto importante. Surtout vous, ici en Italie, il y a beaucoup de religieux. Perché qui in Italia ci sono molto Beaucoup religiosi, ne connaissent que l'église catholique. molti cattolici, Ils ne connaissent pas l'église évangélique non conoscono forcément. la chiesa evangelica. Donc Per il faut forza. qu'il y ait une différence. Ci vuole una Il differenza, faut qu'il y ait la joie. ci vuole la gioia. Il faut qu'on sente qu'il y a de l'enthousiasme. Devo sentire che c'è la presenza Et di ça, Dio. ça passe par les leaders. E qui passa dai leader. Chacun doit être à sa place. Ognuno deve essere al suo posto, Faire les choses avec le cœur, fare le cose col cuore, avec la puissance de Dieu, con la potenza di Dio, avec la joie. con la gioia. Parce que c'est ça que Dieu veut. È quello che Dio vuole. Et le Seigneur dit dans sa parole E Dio dice nella sua que parola chacun exerce le ministère che ognuno esercita il avec ministero la force que Dieu lui communique. con la forza che Dio l'ha Donc comunicato. c'est important d'avoir un cœur Quindi è importante avere un cuore où il y a de l'initiative, dove c'è l'iniziativa, où il y a de l'amour, l'amore, où il y a l'obéissance, l'obbedienza, où il y a la soumission, la où il sottomissione, y a de l'adoration, l'adorazione, où il y a de l'initiative, l'iniziativa, où on accepte les reproches du dove leader accettiamo la riprensione del pastore et où on cultive l'humilité. e dove c'è l'umiltà, L'humilité précède la gloire. perché l'umiltà precede la Dans gloria. Philippiens 2, In Filippesi 2, l'apôtre Paul disait l'Apostolo Paolo dice: considère l'un comme supérieur à l'autre. consideretevi uno superiore a te stesso, Considère l'un supérieur à toi. considera l'altro superiore a te. Quand l'accueil est en train de faire son accueil, Quando l'accoglienza fa il suo ruolo, toi tu es officiant. se tu sei Ne pense a pas, dare le notizie, ne pense pas que l'officiant non pensare che perché est tu dai, supérieur à celui qui fait l'accueil. tu dai la luce sei superiore a lei. Ne pense pas que toi aussi qui fais l'accueil, tu es supérieur à celui qui fait Non l'officiant. pensare che tu che sei all'accoglienza sei superiore a chi dà Chacun la a sa luce. place. Ognuno ha il suo posto, Travaillez d'un commun accord. lavorando lui come un accordo. Imaginez qu'à l'accueil, Immaginate che all'accoglienza il y a des personnes qui sono arrivent le persone che arrivano et l'officiant a commencé son travail e lui ha iniziato già a dare gli annunci et que là-bas il y a du désordre. e che lì c'è il disordine. L'officiant sera déconcentré. Lui qui sarà Ça ne sera pas bon. sarà sconcentrato, Ce sera compliqué. sarà complicato Pourquoi? Parce qu'on travaille vraiment les uns avec les autres. perché lavoriamo gli uni con gli altri. Il y a des gens parfois ils arrivent en retard. Perché ci sono persone che arrivano sempre in ritardo. La personne de l'accueil Le persone dell'accoglienza doit les installer directement. li deve fare accomodare subito. C'est pas parce que c'est ton ami, Non è perché è il tuo amico, ton frère ou ta soeur, che il tuo fratello o tua sorella, tu es à l'accueil. tu sei all'accoglienza. Regarde. Cioè perché io ti giuro, quello che vi dico sempre. Arriva in ritardo, invece di parlare Attends, subito. tu es déjà en retard. È già in ritardo, invece di assettarsi in silenzio, ancora si mette a fare chiacchiere, a parlare.
Mais c'est pas normal. Questo innervosisce i leader, innervosisce il visionario, non è normale. C'est énervant. Innervosisce. C'est inconscient. È una cosa anche di Et coscienza. c'est un manque de respect vis-à-vis de Dieu et de son È una visionnaire. mancanza di rispetto con Dio e del Tu es visionario. déjà en retard, fais en sorte de venir t'asseoir. Et toi Sei aussi, già in ritardo, fai in modo di non toi qui es essere à anche l'accueil, fissa. les bisous là, à la fin, va, Tu si che un peu, sei alla va accoglienza, t'asseoir. il bacio si dà alla fine. No, non sto là, vai a sederti perché sei in ritardo. No, Voilà, c'est important. è importante. Donc, si maintenant Quindi, la personne à l'accueil se chi è all'accoglienza n'est pas contente, non è contento, mais pourquoi m'a dit ça? ma perché vi ha detto Mais questo? pourquoi? Mais Ma pourquoi? perché? Ma perché? C'est un manque d'humilité. È una mancanza di umiltà Et ça crée le désordre. e crea il Et disordine ça crée des problèmes. e crea i Et problemi ça détruit l'atmosphère. e distrugge Et ça l'atmosfera empêche à Dieu d'agir efficacement e impedisce a Dio di agire con efficacità par le Saint-Esprit. per lo Spirito Santo. Donc c'est vraiment important de comprendre ça. È molto importante capire D'avoir un cœur, les attitudes qu'il faut di avere un cuore e attitudini pour faire correctement son service per fare bene il suo servizio dans l'église. nella Chiesa. Voilà. Amen. Je m'arrête là pour l'instant. Amen. Un applauso a Dio. Amen. Facciamo un piccolo riassunto per l'accoglienza per quanto riguarda il poco che è stato detto per prima. Donc, je explique sur la vision. Ok, Ok. on reste sulla visione. Oui, c'est pas grave, laisse. On reste sulla visione, lascia. Elle a già compris. Ah d'accord, ok. Ben tu peux reprendre alors. Comme Ok, ça, tu ferai le choix. puoi riprendere perché dice non sa mai, lo Spirito Santo può dare un'altra cosa più. Donc, je disais Quindi dicevo, que la vision la visione est une instruction è una que istruzione Dieu donne à un visionnaire che Dio dona a un profeta de visionario façon surnaturelle. in modo soprannaturale. Pendant les temps de prière, Quando lui sta pregando, pendant les temps de mise à part, quando lui è appartato, Dieu va communiquer la vision Dio comunica la à visione son visionnaire al suo visionario afin d'atteindre l'objectif. per arrivare a un obiettivo. Par exemple, dans la Bible, Nella Bibbia, dans Exode 35, in Esodo 35, dans Exode 25 in aussi, Esodo 25, Exode in 31, Esodo on 31 nous parle de la construction du si tabernacle. parla del tabernacolo. Le tabernacle, c'était le lieu de la rencontre de Dieu avec le peuple. Il tabernacolo era il luogo di incontro con Dio, col suo popolo. Dieu va donner cette vision à Dio Moïse dona la visione a Mosè pour construire le tabernacle. per costruire il tabernacolo Il dit à Moïse comment ça doit se faire du début jusqu'à la fin. e dice a Mosè come si farà dall'inizio alla fine. Il donne les outils, Dona delle il istruzioni, donne les couleurs, dei colori il donne même les parfums, e dona anche ogni de istruzione manière à ce que les choses soient faites comme lui veut. in modo che tutto sia fatto come Dio vuole. Et Moïse avait le devoir d'exécuter tout ce que Dieu avait E dit. Mosè doveva obbedire a ciò che Dio aveva detto. Et Moïse E Mosè devait savoir qui devait travailler sous l'instruction de Dieu. doveva sapere chi doveva essere in quale posto e dove doveva C'est lavorare. pas n'importe qui pouvait construire le tabernacle. Non è nessuno che poteva operare per il Donc Dieu a tabernacolo. pourvu aux ouvriers. Quindi Dio ha portato gli operai. Dans Exode 31, In Esodo 31 la Bible déclare que Dieu avait investi Olaneb et Bezalel la Bibbia dichiara che Dio aveva investito nei figli spirituali di Mosè d'un esprit supérieur uno spirito superiore pour faire toutes sortes d'outils nécessaires à la construction du per tabernacle. portare a compimento la costruzione del tabernacolo. C'était des artisans très habiles. Erano delle persone che erano efficaci. Donc Dieu dit à Moïse Quindi Dio dice a Mosè, que c'est Olaneb et Bezalel. quindi Elianele e Besalel, Moïse n'avait pas le droit Mosè non poteva cambiare d'aller prendre persone. quelqu'un d'autre que Prendere ce que altre Dieu avait persone, dit. quello che Dio aveva detto. Donc si parmi les gens du peuple, Quindi se sei in mezzo a voi, en dehors de Bezalel et Olaneb, al di fuori di quelle persone che Dio il y aveva en a qui scelto, voulaient participer, altre persone volevano fare, Moïse ne pouvait pas dire oui, il devait dire non. Mosè non poteva dire sì, doveva dire no. À cause de la vision, Per la visione che à cause de la direction que Dieu a donnée. per la direzione che Dio gli ha Il faut dato. comprendre que la vision, c'est ce qui est attaché Deve capire che la visione è quello che è au cœur du attaccato visionnaire al cuore del pour profeta accomplir visionario l'objectif de Dieu. per compiere l'obiettivo di Dio. Et tout visionnaire qui fait le contraire E ogni visionario
posizione di fare il est en contrario, position de rébellion. si sta ribellando a Dio. Et le visionnaire ne travaille pas seul, E il visionario non lavora da il solo, travaille avec des leaders. lavorano con i leader. Ces leaders sont soumis aux visionnaires. I leader sono sottomessi al Donc, si visionario. les leaders veulent demander faire quelque chose, Se devono fare qualcosa, ils ne vont pas demander à Dieu, ils demandent au visionnaire. non chiedono direttamente a Dio, ma Qui chiedono al lui va donner visionario, l'instruction che lui darà le de istruzioni la che Dio gli ha manière de dato faire. e il modo di fare. Maintenant, lorsque Dieu a mandaté Moïse, Quando Dio ha chiamato Mosè, il a dit aussi à Moïse comment il allait avoir l'argent pour construire le ha tabernacle. detto a Mosè come avrebbe avuto i soldi per fare il Donc, il tabernacolo. a pourvu E financièrement. quindi ha toccato i cuori per l'offerta. Je ne sais pas, peut-être que chez vous ici, jamais ça se fait. Parce que votre visionnaire a, comment dire, pitié de vous. E dice, non so se alcune volte qui si fa perché il vostro visionario ha pietà di voi. Mais Dieu peut lui mettre à cœur Ma Dio, perché il vostro visionario non si attacca ai soldi, ha pietà di voi, ma Dio gli può mettere a cuore d'acheter un climatiseur, par exemple. attaccare, di comprare un condizionatore Et Dieu lui dit, tu vas demander au peuple de faire des offrandes. e a chiedere al popolo di fare una colletta. Dieu ne veut pas lui dire, oui, tu vas prendre l'argent qui est dans ta poche Dio non gli dice pour construire. Non, non, prendi i non, non, soldi che è non. nella tua tasca, ma fa, così non ha fatto così. Vous avez fait gloire à Dieu. Voilà, donc c'est un bel exemple. Quindi ho detto che già alcune volte succede che facciamo le collette per comprare. Donc, lorsque Dieu inspire, Quindi quando Dio ispira, il donne aussi le moyen de pourvoir à l'inspiration. dona i mezzi per provvedere all'ispirazione. Et quand tout se fait E correctement, quando tutto si fa les correttamente, choses avancent le cose vanno avanti. et cela permet à l'œuvre de Dieu de grandir E la Chiesa crescerà in un modo et de stupendo produire beaucoup de fruits. e porterà molti frutti. Donc, la vision, La elle visione doit être respectée è rispettare sous les termes spirituels nel termine et spirituale, non les termes charnels. non secondo la carne. Et le visionnaire est responsable E il visionario è de responsabile l'accomplissement de la vision. del compimento della visione. C'est pourquoi il doit obéir aux instructions de Dieu E per questo deve obbedire a quello che Dio gli ha et donner detto des ordres aux leaders. e dare dei ordini ai Que les leader leaders fassent comme il a dit et non pas comme ils veulent. affinché i leader fanno come Dio ha detto al visionario, ma non come loro vogliono Et fare. c'est comme ça qu'on travaille tous dans le même esprit. È così che si lavora tutti dello stesso spirito Et il y a l'unité e c'è l'unità et il n'y a pas de division. e non c'è la divisione. C'est de cette manière È così que le Seigneur bénit son œuvre. che Dio benedirà la sua Là opera, où chacun se trouve à sa place. dove ognuno si troverà al suo posto. Il y a ceux qui pourvoient, Sono quelli che stanno economicamente meglio di altri, che provvederanno di più, il y a ceux qui construisent, e sono quelli che costruiranno, il y a ceux qui écoutent, sono quelli che et ascolteranno, tout ça sur le même esprit, ma tutto deve essere sullo stesso l'esprit de spirito, Dieu. lo spirito di Dio. Et c'est par là que la gloire de Dieu se manifeste. È così che vedrete la gloria di Dio. Donc il faut comprendre que la vision n'est pas humaine, elle est surnaturelle. Deve capire che la visione del vostro pastore non è umana, ma è soprannaturale, Pour que l'Église puisse porter des fruits, affinché la Chiesa possa portare dei il faut frutti. que la vision soit mise à exécution La visione deve essere messa ad de façon esecuzione disciplinée in un modo disciplinato, et avec amour con amore, pour la gloire de Dieu. per la gloria di Dio. Amen. Amen. Amen, amen. Amen. Vous serez avec les pasteurs. Vous serez plus avec les pasteurs. Ok, fatto questo. Tu prends? Ok. In quella iglesia, per esempio, io ho l'esempio del fatto che la Oui, alors, un exemple. Comment on dit exemple en catalan? Esempio, Exemple. Donc, vous voyez ces trois pots de fleurs. vedete questi tre pozzi di fiori? C'est joli. Sta parlando di più a quelli dell'accoglienza, è molto bello, vero? Imaginons que le visionnaire Immaginate perché il dit visionario, à un responsable de la décoration, perché in questa chiesa il visionario è il profeta Frank, che dice a quello responsable de che, la décoration, al responsabile della je decorazione: veux 3 pots de fleurs. io voglio 3 vasi di fiori. La responsable de la décoration dit, ah, mais moi je trouve que 2. E Angela dice: no, ma io preferisco mettere 2. Elle n'a pas raison. Ma lei non ha ragione, Parce que lui, quand il dit 3, perché lui quando dice 3, peut-être que pour lui c'est un moyen de donner un message. perché tu non lo sai se questo è il mezzo di dare un messaggio, quando qualcuno verrà, Il verra les 3 pots de fleurs, vedrà 3 fiori, il peut dire, ah, c'est Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le allora Saint-Esprit. profeticamente potrà capire Dio Padre, Dio Figlio e Mais Dio si Spirito la Santo. responsable de la décoration, la leader, Ma se quella che fa la decorazione elle met seulement 2 en disant, oh, c'est pas grave, adesso peut-être qu'il y a des pots de va fleurs. bene, tanto niente ci fa, Celui qui viendra, quello che mais verrà il ne verra pas la même chose
non vedrà la stessa Il n'y cosa. aura pas la dimension du Père, du Fils et de l'Esprit, il y aura Perché un non qui va sarà la manquer. dimensione che Dio ha liberato. Le leader de la décroissance ne va pas comprendre. Il leader non comprenderà, Mais le visionnaire, lui, comprend. ma il visionario Et ça comprende. manque. E manca Ça qualcosa. empêche à Dieu de pouvoir parler. E impedisce a Dio di parlare. Donc parfois, le visionnaire peut avoir des suggestions qui paraissent bizarres. Alcune volte i visionari hanno delle proposte che sembrano strane, Aussi bizarre que ça puisse être, il faut che obéir. sembrano senza senso, ma Parce que lui, anche il a se reçu ça strano, par l'Esprit. devo obbedire perché l'ha ricevuto dallo Spirito. C'est lui qui l'a reçu. È lui che l'ha ricevuto. Donc il n'y a pas de discussion sur ça. Quindi non c'è una discussione su questo. Même si c'est une question de vie ou de mort, Anche se è una questione di vita o di morte, c'est Dieu qui fait ce qu'il veut, è Dio che fa quello che vuole. quand il veut et avec qui il veut. Quando vuole, come vuole, con chi Donc, vuole. on ne dit pas que les leaders ne sont pas intelligents. Oh que si! Nessuno sta dicendo che nessuno dei leader sono Mais on a besoin intelligenti, de leur intelligence comme l'intelligence de Olaleb et Betsalel. ma serve l'intelligenza costruttiva. Olaleb et Betsalel n'ont pas dit à Moïse, I figli spirituali di Mosè, Moïse, je n'aime pas le violet. Mosè, io il colore Le viola non bleu, mi vraiment, piace. c'est pas bon. Il blu non mi piace. Mais je pense que ce serait bien de mettre telle chose à telle place. Io penso che è meglio mettere il Ce verde. n'était pas de leur ressort. Non era il loro compito Eux, dire ils questo. devaient être les exécutants. C'est Loro tout. dovevano esecutare e dovevano obbedire e fare. Et c'est ça la dimension de la soumission et de l'obéissance. Questa è la dimensione della sottomissione e Ça se dell'obbedienza. voit de cette manière-là. Si vede in questo modo. Donc, il faut suivre les instructions à la lettre. Deve seguire l'istruzione Si alla on n'a pas lettera. compris, on pose des questions. Se non comprendiamo, chiedi fino a quando lo capisci. Amos 3.3. Amos 3:3. Deux personnes ne peuvent marcher ensemble sans s'accorder. Due persone non possono camminare insieme se non si sono messi d'accordo Vous vous prima. accordez sur la base de ce qu'il dit, pas sur la base que vous avez vu dans la rue ou à gauche de votre intelligence. Non su Non. quello che hai visto, ma quello che Dio ha detto al C'est visionario. sur la base de ce que lui, il a dit. Sulla base di quello che Dio gli ha Et detto. lui, il a dit sur la base de ce que le Seigneur lui a dit. Sulla base di quello che Dio gli ha detto, lui gli ha detto. C'est très important. È molto importante. Lorsque j'étais allé faire au studio le chant, tu m'as tout donné. Quando sono andato a fare allo studio il canto Cimatudone, Il y avait une personne qui faisait les voix. c'era una persona che faceva le voci. Quand elle a commencé à faire les voix, j'ai dit, moi je veux ma chanson comme ça. Quando ha fatto le voci, ha detto io voglio la mia canzone così. D'une certaine manière, Io la voglio così. elle voulait faire différemment. Lei voleva fare Je diversamente. lui ai dit non, tu fais comme je dis. Ho detto devi fare come ho detto Parce io. que si tu fais différemment, Perché se fai diversamente, c'est pas la même onction. l'unzione sarà C'est diversa. pas la même chose. Le cose Même cambieranno. si tu as une très belle voix, Anche se tu hai una bella tu voce, fais comme moi je dis. fai come io ho detto. Et elle n'avait pas le choix, elle a fait comme j'ai dit. E ha fatto come io ho detto. Donc c'est comme ça aussi. Perché è quello che Dio mi aveva detto. Dans l'église, Anche nella chiesa il y a un capitaine. c'è un capitano. Nous sommes dans un bateau. La chiesa rappresenta Il è il la capitano. barca profeticamente. Et le capitaine l'a adjoint. E il capitano che è il visionario ha un vice, ha un vice Donc che sono gli quand altri. le capitaine dit nous allons à gauche, tout le monde va à gauche. Quando dice andiamo a destra, andiamo a destra. Si le capitaine délègue à l'adjoint dit on va à gauche, tout le monde va à gauche. Se il visionario ha detto al pastore secondo che il Oui, pastore ça c'est Silvia, fai important de questo. comprendre. Noi ascoltiamo quello che ha detto perché il pastore ha detto Aujourd'hui, al pastore Silvia. si le pasteur n'est pas là et qu'il délègue Se il le pasteur pastore, Sylvia, se il pastore non c'è e lascia il pastore Silvia, quand il n'est pas là, c'est comme si il était là au travers du pasteur Sylvia. quando non c'è è come se lui Pas c'era en tant que son épouse, non. del pastore Silvia, non come sua sposa, En tant que pasteur. ma come pastore. Donc tout ce qu'elle m'a dit, Tutto quello che dirà, ayant reçu la direction de la part du pasteur Franck, avendo ricevuto la direzione del visionario, pastore Frank, n'allez pas dire dovete non, obbedire. mais c'est le pasteur Sylvia, Pastore mais Silvia, pour qui me se ma prend? perché fa così? Moi j'obéis au pasteur Franck. No, Hey, io ascolto più pastore si tu te Frank. rebelles au pasteur Sylvia, tu te rebelles au pasteur Franck en même Se tu temps. sei ribelle al pastore Silvia, sei ribelle al pastore C'est la Frank, même chose. perché è la stessa cosa. Dieu est un Dieu d'ordre. Dio è un Dio di ordine, Chaque chose a sa place. ogni cosa ha il suo Dans posto. l'Ancien Testament, on peut mourir juste à cause de ce genre de désobéissance. E molte persone sono morte nell'Antico Testamento per questa disobbedienza. Donc il faut faire extrêmement attention. Devi fare attenzione. Dans une vision, In una visione il y a un visionnaire, c'è un visionario, il y a les leaders, ci sono i leader, il y a les exécutants, quello che il esecutano, y a ceux qui pourvoient quello che provvedono et la gloire de Dieu se manifeste. e la gloria di Dio si manifesta. Chacun a sa place. Ognuno al suo posto, Au nom de nel Jésus-Christ. nome di Gesù Cristo. Amen. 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 Qualcuno di voi ha delle domande sulla base specifica del suo compito, quindi all'accoglienza, eccetera.
gli annunci, esortazione, oppure su quello che è stato detto anche, se ci sono delle domande. Se ci sono delle domande. Allora siete un rompiballi. Amen. Voi avete delle domande, alzate le mani se avete delle Prends aussi domande. les questions, s'il te plaît. Pasteur Sylvia, prends aussi les questions. Io Ça peut être filmare intéressant. anche le domande. Oui, oui, Se oui. ci sono le domande. Est-ce que vous avez... C'est quoi ça? No, no, cos'è questo? Lo levate per favore. Est-ce que vous avez compris un peu l'enseignement? Schiaccia poi lì. Vous avez compris l'enseignement? Ça va? Avete capito l'insegnamento? C'est clair? Ça Avete vous capito sì aide? o no? È chiaro? È chiaro o no? Non sentiamo a me, lei non mi sente che si siete. È chiaro o non è chiaro? Je suis venu pour refaire l'enseignement, donc il faut que ça rentre. Io sono C'est mon venuto, souci qui est io sono là. venuto proprio per questo, quindi devi entrare, se non entri, ma se tutto il viaggio che ho fatto, se è chiaro? D'accord, ok. Alors des questions, comme ça je vais essayer de répondre. Domande così cercheremo di rispondere. J'attends le pasteur Sylvia. Sì. No, è la musica, quando fanno le domande, quando fanno la domanda, fanno la domanda, ci dà sulla persona. No. Allora, aspetta un attimo, perché devi prendere per le domande, perché questo insegnamento che sta facendo qua, ancora c'è un insegnamento che devi fare nella sua chiesa, su questo. Perché siccome non si deve stancare andare a fare 4 volte l'insegnamento, fai il video e fa ascoltare a loro. Così va una volta, un servizio, un lavoro. Ok, quindi Angela ha fatto una domanda, aspetta in piedi e fa la sua domanda. Vorrei risentire le attitudini per essere un buon leader. Elle voulait réécouter encore les attitudes du leader. Parce qu'il y a quoi que c'est très important, ce qu'ils avaient dit ici. Ok. Ok. Alors je vais relire Io ve lo dico di nuovo, le attitudini di un leader. les attitudes des leaders et même je pense que j'y reviendrai encore même pendant la conférence si Dieu le permet. Ma io credo che lo dirò ora, ma credo che durante la conferenza ritornerò ancora su questo se Dio lo vuole. Il y a une attitude à avoir L'attitudine da avere quand on est un leader. quando siamo Un leader exécutant. un leader che deve esecutare, quindi Voilà. al servizio. On a une attitude à avoir. Un'attitudine da avere. La première chose, La prima cosa être un adorateur. è essere un adoratore. C'est pour cette raison que c'est difficile Per questo è de difficile prendre une personne qui arrive directement prendere i nuovi che arrivano et le subito faire servir dans l'église. e farlo servire nella chiesa, Parce qu'il ne connaît pas encore bien Dieu. perché non conoscono ancora bene il Il Signore va faire à sa manière, e farà al suo modo avec la chair, con la carne et ça, c'est pas bon. e non è buono. Donc, être un adorateur, Essere un c'est adoratore, avoir une vie de prière, avere una vita di c'est lire preghiera, la parole de Dieu. leggere la parola di Dio, C'est pas seulement attendre le dimanche non è ascoltare ou solo, l'enseignement biblique. non aspettare solo la domenica e Il faudrait que l'insegnamento, la parole de Dieu soit lue à la ma maison la parola di Dio deve essere letta. et se dire que voilà, l'homme ne vivra pas seulement de pain, E la Bibbia dice che l'uomo non vivrà solo di mais pane, de toute nourriture ma da ogni cibo qui vient de la parole de Dieu. che viene la parola di Dio. Donc c'est vraiment important E quindi è molto importante. que la personne qui veut servir le Seigneur, È molto importante chi serve in un un posto, leader, un leader doit avoir l'attitude deve avere un'attitudine
d'une personne qui adore Dieu. di una persona che Un adorateur. adora Dio. L'adoration est un style de vie. L'adorazione è uno stile di vita, Le style de vie de tous les jours. stile di vita di ogni giorno, Que ce soit à l'église ou au travail, n'importe quel endroit, in chiesa, a casa, nous al restons lavoro, des adorateurs rimaniamo degli adoratori pour la gloire de Dieu. per la gloria di Dio. Donc c'est important. Quindi è importante. Par exemple, quelqu'un qui sert à l'accueil Chi è all'accoglienza, ou quelqu'un qui sert en tant qu'officiant, chi porta l'esaltazione oppure gli annunci, si c'est un adorateur, se è un le Seigneur adoratore, peut lui parler déjà à l'avance Dio gli parla in anticipo de ce qui va se passer. di quello che succederà. Peut-être qu'il y a une personne violente qui va arriver, Forse c'è qualcuno di violento qui che est arriverà in chiesa un peu frustré. che ti ha arrabbiato all'accoglienza Et du coup, l'attitude sera différente. e Dio ti avvertirà. Parce que la personne, le leader a pris le temps d'adorer, de Perché tu chercher Dieu. hai cercato Dio e Dio ti ha parlato. Et Dieu peut placer aussi les mots dans sa bouche, E Dio la metterà parole, le parole nella tua bocca pour atténuer le comportement, la colère ou je sais pas. per accogliere quella persona e portarlo a vivere il proposito di Dio. Donc il faut que ça soit un adorateur, l'attitude d'un adorateur. Uno, adoratore. Voilà. L'attitude de la soumission, L'attitudine della sottomissione. donc être sous mission, être sous La les ordres, sottomissione vuol dire essere sotto una missione, essere inviato. Non è la sottomissione come intendono nel mondo, diciamo, per le donne, come pensiamo, ma essere sotto una missione, sotto una autorità. Voilà, c'est comme quand on est à l'armée, Quando siamo nell'esercito il y a différents grades. ci sono i diversi gradi. Celui qui est en grade élevé, il donne des ordres aux autres. Il colonnello dà gli ordini al Et comandante c'est indiscutable. e è indiscutabile. C'est ça la soumission. Questa è la sottomissione spirituale. L'attitude de l'obéissance, L'attitudine dell'obbedienza pas besoin de tout comprendre, non è importante capire tutto. comme l'exemple des fleurs que j'ai pris tout à l'heure. Come l'esempio dei fiori che ho Si preso on a dit de ora. mettre 3 fleurs, Se avete messo 3, et ben on met 3 et c'est tout. metti 3 e On vai ne dit pas avanti. mais pourquoi 3 fleurs, mais Stanchi meno pourquoi, il mais tuo pourquoi. pastore e comprenderai più avanti. C'est pas intéressant. Perché? Perché non è interessante. L'attitude d'aimer Dieu, L'attitudine di aimer Dieu, amare Dio, son leader il suo et son leader, prochain. il suo pastore e gli altri. Voilà, parce qu'on ne peut pas servir sans aimer. Perché non si può servire senza amare. Matthieu 4, verset 10, Matteo 4,10. tu aimeras le Seigneur ton Dieu Tu amerai il Signore tuo et tu Dio le serviras. e tu lo servirai D'abord l'amour con l'amore et le service après. e prima l'amore e dopo il servizio. Un service sans amour, Un servizio senza amore c'est du légalisme. è un legalismo, Ça veut dire servir par la loi è servire per la et ça legge crée beaucoup de problèmes. e creano i problemi. L'autre attitude, L'altra attitudine c'est accepter les reproches. è accettare la Ne pas être rimprensione. suscettibile. La rimprensione. Parce qu'il y a des gens qui sont vraiment susceptibles. Ci sono alcune persone che non vogliono essere riprese. Dès qu'on leur dit, Dato che dice qualcosa, tu as bien fait, mais... Ah, mais pourquoi mais? ha fatto bene, ma perché subito? Et pourtant, j'ai quand même fait. Non, mais... Ma io ho fatto del mio meglio, ma perché mi rimprovera? Ok, tu as fait, mais c'est pas ce que tu avais demandé Hai de faire. fatto, ma non è quello che ti avevo detto di fare. Donc, c'est bien, mais c'est pas bien. Donc, il faut écouter les Quindi reproches la tua attitudine è dire io mi pour migliorerò. s'améliorer. La tua attitudine è dire io mi migliorerò, non è dire Donc, fatto. c'est vraiment important È molto importante d'accepter, d'avoir une attitude de qui accepte les reproches. accettare i rimproveri. L'autre attitude, c'est les initiatives. L'altra attitudine è Dans son domaine, l'iniziativa. attention. L'iniziativa nel tuo settore. L'initiative, c'est pas le zèle amer. L'iniziativo nel tuo settore, non l'iniziativo che viene dalla tua mente per distruggere la visione. Voilà. Per esempio, se sei all'accoglienza, che c'è un problema, che non puoi parlare col pastore, sono occupati, puoi avere un'iniziativa per l'ordine, ma non quello che riguarda la visione. È importante questo. Voilà, donc une initiative spirituelle, logique et non charnelle. Iniziativa spirituale, ma non carnale. Voilà, je me lève plus tôt parce que je suis intercesseur. Mi alzo presto perché C'est mon devo iniziativa. intercedere. Questa è la mia iniziativa. J'arrive plus tôt à l'accueil parce que je suis à l'accueil. Io arrivo prima C'est mon all'accoglienza iniziativa. perché è la mia iniziativa. Je prépare ma leçon Io preparo la mia parce que je vais enseigner esortazione l'école du dimanche. perché devo portare C'est l'esortazione. l'initiative. Io preparo la scuola domenicale perché è la mia iniziativa. Parce que parfois c'est vraiment énervant Perché alcune volte fa arrabbiare. de
voir qu'il y a des personnes, c'est comme si on vient de leur dire quelque chose tout de suite. Alcune persone che parlano, sembra che stanno C'est comme si dormendo, on les a jamais confié quelque chose. ma è come se non ci sono. C'est le dimanche matin qu'il se souvient qu'il doit prendre le bus. Mais c'est quoi ça? È il momento che si rendono conto che devono iniziare a capire cosa devono fare. Non, on doit anticiper. Devi anticipare. Oui, il y avait des travaux, mais tu savais qu'il y avait des travaux, il fallait partir 1 heure avant. C'erano delle cose da fare, ma tu devi anticipare perché sapevi che devi servire il tuo Dio. Donc c'est l'initiative de la préparation L'iniziativa della preparazione pour que ça puisse porter des fruits. affinché possa portare dei frutti. Et une autre chose aussi que j'avais oublié de E dire, l'ultima cosa che avevo dimenticato, apprendre à faire les bilans. a imparare a fare il bilancio Le bilan de son travail. del suo lavoro. Les gens qui n'aiment pas les reproches n'aiment pas les bilans. È importante il mistero del bilancio, Parce qu'ils se disent, oh, l'essentiel c'est que j'ai fait. perché chi non ama essere ripreso, non ama fare il bilancio, Mais si tu as fait, il faut que ça soit bien. ma tu devi essere sicuro che l'hai Et si fatto c'est bene. mal, il faut qu'on te dise pourquoi c'est Perché se mal. hai fatto male devi sapere perché è Donc male. avant que quelqu'un vienne voir si c'est mal, toi-même réfléchis, est-ce que ce que tu as fait c'est bien? Prima che il pastore veda che non è buono, rifletti e vedi anche quello che ha fatto sia buono o no. Et c'est à partir de ce moment E in quel momento que on peut voir che tu potrai les vedere failles quello che non va pour pouvoir s'améliorer après. per poterti migliorare. Donc il faut faire le bilan. Devi fare il bilancio. Et la dernière chose, c'était cultiver l'humilité. E l'ultimo è coltivare l'umiltà, L'humilité précède la gloire, perché l'umiltà precede la gloria, mais l'orgueil précède la chute. perché l'orgoglio precede la caduta. L'humilité, c'est considérer l'un comme supérieur à soi, L'umiltà è considerare l'altro superiore a se ne pas stesso penser avoir toujours raison, e non deve avere sempre ragione, mais accepter aussi les torts, ma accettare anche i torti. même reconnaître qu'on ne sait pas faire et demander de l'aide à l'autre, c'est de l'humilité. Ma anche se non so fare una cosa, posso chiedere l'aiuto a qualcuno che sa fare Ne meglio di dis pas me. oui, mais È l'umiltà. pourquoi, Ma c'est perché toujours devo lui, chiedere? oui, Forse toujours, non. sempre lui deve essere umile. Imaginez Caïn et Abel. Immaginate Caino e Abele. Lorsque Dieu a approuvé l'offrande d'Abel, Quando Dio ha preso l'offerta di si Abele, Caïn avait l'humilité, se Caino aveva il aurait l'umiltà, demandé à Abel, aveva chiesto ad Abele, Abel, toi et moi on a fait l'offrande. ma tutti abbiamo fatto l'offerta. Pourquoi Dieu a accepté pour toi et pas pour moi? Perché Dio ha accettato la tua e la mia no? Et Abel allait lui E expliquer Abele avrebbe spiegato ce qu'il a fait. perché Dio ha accettato la Et sua. la prochaine fois, Caïn aurait fait E l'offrande, ça la aurait été prossima agréé. volta Caino aveva fatto come Abele, Mais lui, il était orgueilleux, ma lui era orgoglioso, manque d'humilité, mancanza il a d'umiltà cultivé la haine, e la rabbia è il a salita, cultivé l'amertume il rancore è salito et il a tué son frère. e ha ucciso suo fratello. Voilà. Amen. Et c'est comme ça que ça peut arriver même dans l'église. E così si può succedere anche nella On chiesa. ne tue pas avec l'épée, Non si uccide con mais la, on con peut la tuer avec spada, la bouche. ma si può uccidere con la bocca. Est-ce que tu vois la sœur Valéria? Ah, vedi Valeria, Elle ne se prend pour qui? che cosa crede che, Elle pense que quelqu'un sait faire la cuisine ici. che pensa che sa fare tutto Nous-mêmes, qua? nous tous, on sait faire. Tutti sapevamo fare. D'ailleurs, le pasteur la préfère. Ah, sicuramente il pastore la vuole più Mais bene. quand tu fais le riz, c'est toujours mauvais. Ah, ma quando fai una cosa oppure On ne peut pas cucini, aimer ton riz. ma non possiamo amare le cose che Va voir fai. la sœur Valérie, elle va t'expliquer comment on fait le riz. Vai a parlare Comme con la ça, ce sera sorella. un riz meilleur et c'est tout. Valeria ti spiegherà perché il pastore magari vuole Mais si tu bene. jalouses la sœur Ma Valéria, se tu sei geloso con la sorella il n'y Valeria, aura pas de résultat. non ci sarà Et ce sera de risultato. l'amertume à longueur de jour. Sarà rancore Et ça va conduire à la mort e spirituelle. porterà alla tua morte spirituale. Voilà pour les attitudes. Queste sono le attitudini. Amen, un applauso a Dio. Alleluia. Abbiamo altre domande? Domande? Elle avait demandé immédiate, tu as répondu dans ce que tu disais. Qualcuno ha un'altra domanda nel suo settore? Un'altra domanda? Niente? Se c'è una domanda ti alzi e fai la tua domanda. Ma non è una domanda, è una riflessione. Allora, alza e fai la tua domanda. Sì, con qua, sì. Sì. Ok, andiamo piano piano che devo tradurre. Aspetta, andiamo piano piano che devo tradurre. Quello che ha detto tu ora, io lo sto traducendo. Allora, elle a dit que, plus qu'une demande,
c'est aussi une réflexion qu'on est en train de faire. Parce que quand le service qu'il vient faire, ce n'est pas le service pour l'homme, mais c'est pour Dieu. Donc, très souvent, elle demande de l'aide au Seigneur afin que le Seigneur puisse donner la force de pouvoir servir, parce qu'elle est au service de l'accueil. Ok. Ouais, avant. Et donc, moi, je veux être toujours présent pour le service qu'il fait pour le Seigneur. Mais plusieurs fois, il y a beaucoup d'obstacles que le début nous met devant. Par exemple, son mari lui dit, pourquoi je ne peux pas partir par force? Il pleut. C'est à la maison, on ne peut pas par force. Et à ce moment, son mari a eu un accident dans la voiture, mais il n'a rien eu, sa voiture s'est gâtée. Donc elle est sans voiture, elle est venue en bus. Et elle est venue avec le bus. Il y a beaucoup de choses qu'elle doit faire avec l'école des autres, tout ça. Et nous lui demandons au Seigneur, aide-moi à ne pas manquer à mon service. Donc, comme tu le disais aussi, c'est pas facile. C'est cette réflexion qu'elle voulait apporter parce que c'est un peu ce qui a touché son cœur. Amen. C'est vrai que l'ennemi a par différents moyens fait en sorte de nous freiner dans notre service. È vero che il nemico in tanti modi cerca sempre di fermarti nel nostro servizio. C'est une épreuve qui peut être là pour venir décourager. È una prova che può venire per demoralizzarti. Mais le Seigneur, il connaît les cœurs. Ma il Signore conosce i nostri Et cuori. le Seigneur sait qu'est-ce qui est vraiment... quel est l'objectif que l'ennemi voulait atteindre au travers de ça. E il Signore sa quello che Satana voleva fare con tutto quello che è successo, Mais si tu persévères, ma nella perseveranza tu vas y arriver. arriverai Par la grâce de Dieu. per la grazia di Dio. Ce que je peux te conseiller, c'est Quello che ti posso consigliare d'avoir beaucoup d'anticipation è avere un atteggiamento di anticipazione et de prier aussi pour ça. e di pregare anche per questo Et de t'entendre avec les autres qui sont aussi dans l'accueil e di essere d'accordo con quelli che sono nell'accoglienza pour pouvoir te ménager per poter avere un'unione afin que tu ne sois pas le maillon faible dans l'équipe. affinché non sia quello che magari non ha la capacità di poter portare a compimento il suo dovere. En tant qu'épouse, tu t'occupes de tout ce que tu as à t'occuper à la maison, bien comme il faut. Quindi, se come sei una sposa ti occupi di tutto quello che c'è a casa, Tu prends ton bus prendi il tuo pullman et tu arrives autant que possible. e arriva secondo il principio di Et un jour, Dieu permettra que tu aies à nouveau la voiture. e Dio permetterà non solo che avrà una macchina Ma se pendant le temps de ma anche l'épreuve una aussi, macchina per te. c'est pendant le temps de l'épreuve Ma è nel aussi tempo della prova qu'on mesure notre fidélité. che Dio vede la nostra fede, Dieu la nostra fedeltà. n'est pas là pour nous torturer, pour nous Dio faire non mal. ci tortura, Et je pense que le visionnaire aussi n'est pas là pour ne pas ma comprendre. il visionario non viene per non capire, Mais il faut savoir anticiper. ma dobbiamo sapere anticipare. Anticiper pour pallier au retard. Anticipare per non Pallier aux essere in difficultés. ritardo. Ce qui est mauvais, c'est quand il n'y a pas la communication. Quando non c'è la comunicazione, Ou alors simplement dire, bon, le pasteur sait que j'ai des problèmes, donc ça il pastore sa suffit. che Non, ça c'est pas bon. basta, non è Ça buono. passe pas. Non è buono. E questo non è buono. C'est ça qui fait que parfois on est très fâché parce qu'on se dit, mais attends, si on ne fait pas ça pour son travail, pourquoi on fait ça à l'église? E spesse volte i visionari si seccano perché dicono se era un lavoro avresti fatto questo. Voilà. Quindi quello che non fai per lavoro perché tu pensi di avere uno stipendio, lo devi fare ancora di più per Dio. Si on est fidèle dans des épreuves comme ça, le Seigneur nous élève Se après. siamo fedeli nelle prove, Dio ci innalzerà perché la vittoria è Voilà. vicina. Donc sois vraiment fortifié et puis Devi essere forte que le Seigneur touche le cœur de ton époux e che il Signore possa toccare il cuore del tuo et que ce sposo soit lui qui te presse d'aller à l'église au e nom che de sia lui Jésus. nel nome di Gesù a spingerti ad andare in chiesa. Ah, Nel que nome Dieu di te Gesù. bénisse. Che Dio ti Tu benedica. as un bon cœur. Tu hai un Tu as buono vraiment un cuore. bon cœur. Hai un buono cuore Dieu va e t'élever. Dio ti innalzerà Il va t'aider. Il va e Dio ti t'aider ta famille. aiuterà ad affermirti. Vraiment, que Dieu te bénisse. Amen, amen, amen. Le nome di J'ai aussi quelque chose pour toi Io ho qualcosa per te da parte del par Signore, rapport à l'accueil. per l'accoglienza.
Comme je disais, c'est un rôle très important. Come dicevo che è un ruolo molto importante, Et c'est important d'être spirituel. è importante essere Et spirituale. la Bible déclare qu'on n'a pas lutté contre la chair et le sang. Noi non combattiamo contro la carne e il Donc, sangue, c'est pas contre le frère ou la sœur qu'il faudra lutter. non è contro la carne che devi lottare, C'est contre les esprits. ma contro lo spirito. Donc, il faut vraiment être E quindi spirituel. devi essere veramente Il faut spirituale vraiment travailler ton moral. e lavorare veramente la tua fiducia in Dio, Le Saint-Esprit vraiment prendre la place en e toi lo spirito prende posto pour in te dépasser les difficultés. per spostare le difficoltà. La Bible dit qu'avec Dieu, nous ferons des La exploits. Bibbia dice che con Dio noi faremo dei Et prodezzi. je sais que tu vas y arriver par la grâce de Dieu. E so che arriverai nel nome di Gesù Cristo. C'est vraiment des moments comme ça qu'on arrive à voir si le Seigneur nous a vraiment appelés à quelque chose ou pas. È in questi momenti che vediamo se Dio ci ha chiamati o non ci ha chiamati. Donc, à l'accueil, il faut être spirituel, E l'accoglienza deve essere spirituale, il faut être souriante, deve essere sorridente, disponible, disponibile, vigilante, vigilante. parce que les gens qui arrivent, vous savez, une fois, je retiens une histoire, Arrivano, sapete, una volta j'étais à l'église, ero in chiesa, on était en train de faire la louange, je jouais au piano, facevamo l'adorazione, ero al piano et il y avait l'accueil. e c'era l'accoglienza. Tout à coup, soudain, un homme est rentré dans la salle de l'église. Subito uno è entrato, C'était un ancien qui venait, mais qui ne venait plus. Et là, il est rentré dans la l'église. persona che è entrato da tanto tempo non veniva, è venuto, Il était un peu bizarre. era strano. Il est venu, on l'a placé pour s'asseoir, il ne voulait pas s'asseoir. Era andato al posto per sedersi, non si voleva sedere. Et il est venu juste devant, È un peu venuto comme fino ça, qua davanti, à côté du pasteur Sylvia. vicino al pastore Silvio, Et moi, j'étais en train de jouer au piano. che giocava al Et piano il me regardait méchamment. e guardava il pastore in modo brutto. Je pouvais déjà imaginer ce qu'il voulait faire. Poteva immaginare che era venuto per Il attaccare. voulait me taper, me cogner. Voleva forse alzare in mano. C'est l'esprit qui était en lui. Lo spirito che era in lui En fait, il était venu à l'église à l'époque, on a fait sa délivrance, era venuto per la sua mais en liberazione, même temps, il faisait de l'occultisme. ma era un uomo dell'occultismo. Et donc, comme il savait que moi, ce que je faisais, c'était contre sa vie spirituelle, Sapeva che io ero venuto per liberare ça l'a énervé, donc il est venu à l'église. È rimasto arrabbiato, è venuto in chiesa Donc, il venait avec l'intention, donc il voulait me taper, me tuer. e voleva proprio alzare in mano alla Et pastora. moi, là où j'étais, E là dove ero, je le voyais, je jouais, mais e io suonavo sempre, dans l'église, personne ne bougeait. ma nessuno nella chiesa si muoveva. L'accueil était là, il ne faisait rien. La forestiera non faceva niente Et je commençais à me sentir en danger. e sentirmi in pericolo. À un moment, je leur ai dit, mais faites-le sortir. Ma fatelo uscire. Vous ne voyez pas ce qui se passe? Se vuole vedere quello che succede. Avant qu'ils arrivent, il était en train de faire des incantations dans l'église. E prima che loro venivano, lui ci stava Il facendo était en train de parler. già delle cantazioni nella chiesa. Après, deux frères sont Dei venus, rituali spirituali nella chiesa. ils l'ont pris E due persone sono venuti et puis ils l'ont fait sortir. mi hanno fatto uscire. Et ensuite, il est parti. E poi se n'è Et andato. quand il est parti, il n'est plus jamais revenu. E non è venuto mai più. Imaginez si j'avais pas dit de le faire sortir. Se l'avevo presa autorità io, S'il n'y avait pas eu de réaction, qu'est-ce qui allait se cosa sarebbe passer? successo? C'est dangereux. È Donc il faut être pericoloso. vigilant. Deve essere vigilante. Les gens qui arrivent la première fois, ça peut être des mafieux, ça peut être des bandits, ça Ci sono peut le être... persone che sono Chacun vient comme il est. dei pericoli, mafia, eccetera, possono venire Il faut bien accueillir les gens, mais il faut être vigilant. per disturbare, devi accoglierli bene, ma devi Il ne faut portarli pas être a essere distrait. nell'ordine. Il y en a aussi qui arrivent qui sont très mal habillés. Ci sono alcuni che arrivano che sono vestiti male. Nous, chez nous à l'église, Noi scendo in chiesa, si tu arrives avec ton petit short, ti arrivi, sei venuto con il pantaloncino, on a le pagne. subito c'è il tessuto, anche se sei maschio o femmina, ti metto il tessuto, Ah ben quand même, metto il tessuto in cuore. C'est pas la plage? Perché è caro, siamo alla playa. c'est gentiment, hein. C'est pas la plage, Sono non? pulito, se sei seccato non venire più. Parce que sinon, c'est du n'importe quoi Perché quand questo è même. disordine, non è santità. Ce n'est pas un jugement, mais c'est pas Non è correct. un giudizio, ma non è corretto. Donc, je sais que être à l'accueil, c'est pas Io facile. so che essere alla polizia non è facile perché devi dire le cose in faccia, C'est spirituel et il faut ma vraiment è être spirituale, devi spirituel. chiedere a Dio perché ti darà la conoscenza. Il faut faire des comptes rendus Devi fare dei resi conti au visionnaire. Voilà, al pastore visionario, ça s'est passé comme ça. è andato così, Il y a eu ci. c'è questa persona che è Telle entrata, personne ne m'a pas obéi parce qu'il y a des gens, non ha voluto ascoltare, quand tu perché leur dis non ti assieds-toi metti là, questo. E dice no, io faccio lui quello che veut vuoi, s'asseoir là-bas. Et le ti vuoi sedere pire, lì. c'est les anciens même de l'église. E alcune volte sono anche quelle anziani,
C'est vraiment n'importe quoi. che non vogliono ascoltare. Donc il faut faire le compte rendu au pasteur, E quindi deve dire al pastore parce qu'il y en a qui sont là pour faire tomber les autres dans l'église quali sono state le sue avec des mauvais difficoltà, comportements. affinché tu possa comprendere Voilà, vous menez un esprit de rébellion, de colère ou d'irritation. quello che Dio ti dà per poter discutere lo spirito di ribellione e di irritazione che sta avvenendo. Donc il faut apprendre à faire les comptes rendus au pasteur. Devi parlare con tuo pastore per Il fargli faut capire user de sagesse. Ah, quello che è successo e avere anche tu parce qu'il y saggezza, a aussi des gens à l'accueil qui sont vraiment méchants. perché c'è una persona alla quale sono cattive, Quelqu'un arrive, qualcuno arriva c'est la première la fois, prima volta, au lieu de lui parler, il ne connaît pas le règlement, tu lui parles o mal. lui devi parlare in un modo pulito, gli parla male, C'est pas agréable, il faut avoir de non la è sagesse. agreabile, non è Ah, sano. s'il vous plaît, on ne boit pas de l'eau ici. No, per favore qui non si beve l'acqua, S'il vous plaît, les enfants ne peuvent pas faire trop de per bruit. favore i bambini non possono fare Avec sagesse, c'est pas No, faites votre ici. esci. Non, c'est pas correct. No, questo lo Il faut de la sagesse, questo, savoir parler. questo non spetta forse al visionario, ma voi dovete andare con saggezza per parlare. Voilà. Voilà. Ecco, Donc, parce qu'il faut être présentable, car c'est l'image de dovete l'église. essere presentabili perché è l'immagine della Chiesa, Il faut être ferme et discipliné deve essere fermo e pour ne pas disciplinato subir le chantage. per non subire, per non subire i capricci. Voilà, parce que chez nous, par exemple, dans la Perché salle, da noi il y nella a Chiesa interdiction de manger. c'è l'interdizione di Même si mangiare. tu es pasteur, tu ne Anche manges se pas dans sei la pastore, salle. Point. non mangi nella sala. Donc, quand quelqu'un arrive, Quando qualcuno arriva, il se soumet à cette règle. si sommette a questa regola. S'il ne se soumet pas à cette règle, moi, si je vois, je veux crier sur les personnes. Se io vedo questo, io griderò su quello che è l'accoglienza. Dopo. Les poussettes, par exemple, ne rentrent pas dans l'église. Per esempio, siccome noi abbiamo il tappeto, Les così abbiamo un tappeto, peuvent quindi rentrer. questo passeggino non si può Voilà, entrare mais non, perché non, lo non. rovina. Parce que c'est Alors, sale, parce que quindi ça va sono delle partout. regole. On a la moquette. Ici, c'est bien, il n'y a pas la moquette, mais chez nous, il y a la Ho moquette. spiegato, da noi è diverso, qua si può entrare perché non fa niente, ma da noi non si può entrare per esempio con quello. E sono delle regole che sono stati dati e che devono essere rispettati da tutti. Voilà, donc, c'est pas parce que c'est ma copine qui est arrivée. Perché è la mia amica che è arrivata, vabbè, siccome è la mia amica non mi fa niente. Ou c'est ma maman. Non, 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 maman, pas maman. Solo C'est comme ça. solo se il pastore ti dice lo può fare entrare, Et ça, c'est ce que moi je fais à l'église avec tout le monde. Même si je è quello t'aime che succede beaucoup, in chiesa con tutti. même si je t'aime trop, les règles, ce sont les règles. Anche se ti ama tanto, le regole sono le regole, a meno che Dio mi dice il Et contrario. ils me connaissent pour les règles. E mi conoscono per le regole. Donc c'est pour ça qu'il faut être ferme Per questo deve et il faut essere être fermo discipliné. Imaginez que je e dise, disciplinato. vous ne mangez pas de la salle, puis moi je viens avec mon gâteau. Se io dico voi non mangiate nella chiesa e io vengo con la mia torta, La charité bien ordonnée commence par soi-même. la carità inizia da se stesso. Ça ne serait pas correct que je sois en train de dire faites ci, puis moi je ne le fais pas. Non è corretto che io vi dico fate C'est una pas cosa bon. e io non lo faccio, non è buono. Donc fermeté et la Quindi, discipline, fermezza e de ne disciplina pas subir le chantage. per non subire le capricci. Et comme c'est vous qui êtes placé à E l'accueil, quando voi siete all'accoglienza, n'hésitez pas à faire des propositions non dovete avere paura di fare delle pour proposizioni améliorer la qualité de l'accueil. per migliorare la qualità dell'accoglienza, Parce que Olalem et Betzalel étaient ouin perché avevano anche loro un'unzione pour construire les choses du tabernacle. per costruire il C'est tabernacolo, eux qui vivaient cela. ma erano loro che vivevano questo. Donc s'il y avait une question, il fallait qu'ils en posent la question au E visionnaire. dovevano chiedere al visionario se poteva essere Qui fatto o va no. voir la manière de faire pour E améliorer. vedrà se può migliorare o fare qualcosa di nuovo o no. Voilà Ecco, ce que j'avais pour toi. amen. Pour vous, pour Amen. l'accueil. Chiariamo per voi. Oui. Oui, bien sûr. Io volevo aggiungere anche qualcosa per quanto riguarda tutti quelli che sono stati fatti, come quello che ha predicato il pastore, chiamiamo spirituale, quanto riguarda le regole, già noi lo sappiamo come funziona, perché non poteva essere diverso, perché quello che ricevo do. Dio, come ha detto, è un Dio di ordine. È la stessa cosa, e voglio veramente accentuare sull'accoglienza, perché l'accoglienza è importante. Come ha detto il pastore, alcune volte ho visto delle persone che sono entrati, che c'erano i loro genitori di qua, vengono fino a qua a chiedere ai loro genitori qualcosa. Questo non deve capitare. Dovete chiedere quello che vogliono, aspettano là sotto,
e l'accoglienza viene a chiamare il genitore e il genitore se ne va lì perché porta disordine mentre che si predica e si parla o si fa. E dovete guardare anche molto che le persone abbiano il loro telefono spenti. Al di là di ogni cosa, anche se è scritto, gli dire per favore possiamo spegnere fuori i telefonini, parlare con loro, fino a quando siano loro responsabili a comprendere quello che c'è da fare. E soprattutto se un giorno c'è una confusione, tanta confusione, non abbiate paura di mettere ordine o di essere dei poliziotti. Questo come pastore vi do il permesso di dire a loro di sedersi, o qualcuno che viene, che arriva in chiesa, arriva, si mette lì seduto in piedi, vi dite a voi si può accomodare, si accomodi, perché spiritualmente è mancanza di rispetto. Tutti sono seduti, lui è in piedi, sono qua, è una mancanza di rispetto. Spiritualmente lui sta dichiarando che è un'autorità, perché lui, qua seduti, lui in piedi, è un'autorità su di voi. Si deve anche lui sedere, perché l'autorità sta parlando. Amen? È molto importante questo. E se c'è molta confusione, molte persone, non esitate a farli accomodare, a farli sistemare. Potete anche indicarvi il posto dove ci devono sedere. Per esempio sabato e domenica dove c'è 60 persone, potete indicarvi qua, potete mettere in tre, lo potete fare, perché l'ordine siete voi che lo dovete mettere in quella chiesa. L'ordine, non parlo l'ordine ministeriale, ma l'ordine delle persone. Io solo questo avevo da dire nel nome di Gesù Cristo. Moi je dis que c'est très important qu'ils soient vraiment très attentifs, surtout pour l'accueil. Pas très attentifs parce que c'est très important. Souvent il y a des personnes qui viennent, ils veulent parler avec le maman, la personne ne va pas venir devant. C'est l'accueil qui va venir appeler la maman, fait que la maman parte là-bas. Et si quelqu'un qui vient, il se met un pied derrière là-bas, il doit être assis. Parce que si vous êtes prêché, si vous êtes debout, il ne faut pas qu'il est assis là-bas. Parce que c'est un manque de respect. Il y a seulement l'autorité qui est un pied quand il est parlé. Et je leur dis aussi qu'ils peuvent aussi, pour l'ordre, c'est-à-dire s'il y a beaucoup de personnes, pour dire aux personnes comment où peut s'asseoir, où est-ce qu'il ne peut pas s'asseoir, etc. Ils leur donnent la permission de pouvoir le faire. C'est ce que je dis. Gloire à Dieu. Gloria a Dio. Les autres questions? Ci sono altre domande oppure tutto a posto? Ok, Oui. una domanda. Di quello che ho detto io? Ah, la pastora. Ok. Alors, elle voulait savoir à propos de ce que tu disais, de adorer toujours pour être préparé. Oppure solo l'adorazione musica, questo voleva dire? Ok. L'adoration que tu parlais, c'est une adoration qui doit être seulement avec la musique ou bien dans les pensées, dans l'âme, partout où ils sont. Une adoration, pas seulement pour la musique. C'est quel est l'adoration que tu parles? Alors, la musique, c'est pas l'adoration. La musica non è solo quella dimensione dell'adorazione. La danse n'est pas l'adoration. La danza non è solo quella dimensione Mais on dell'adorazione. utilise la musique ou la danse. La musica e la danza non è l'adorazione, Oui. ma si usa la musica e la danza Et le chant e il canto pour adorer Dieu. per adorare Dio. L'adoration, c'est un style de vie. L'adorazione è uno stile di vita. Lorsque je me soumets à la parole de Dieu, Quando io mi sottometto alla parola di quand Dio, je prie, quando io prego, quand je vis une vie de quando io vivo una sanctification, vita di santificazione, lorsque je demande au Seigneur tout ce que je demande la vie du Seigneur dans tout ce que je fais, quando io chiedo il permesso di Dio in tutto quello che faccio, c'est une vie d'adoration. questa è una vita En d'adorazione. fait, l'adorateur, Un adoratore c'est celui qui est né de nouveau, è colui che è nato di nuovo, qui a accepté Jésus-Christ comme Seigneur che ha et Sauveur. accettato Gesù come il Signore e Salvatore. Sa vie est un style d'adoration. La sua vita stessa è un'adorazione. Donc, sinon, ça voudrait dire que ceux qui ne chantent pas n'adorent pas Dieu. Quindi, se è possibile dire che se non canti non Ou adori ceux qui ne Dio, dansent pas n'adorent o pas se Dieu. non parli non adori Dio, Donc, c'est vraiment dans la manière de vivre. quindi è
è sull'altro lato del modo di vivere. Moïse n'était pas un chanteur, Mosè non era uno che et salmeggiava, pourtant c'était un adorateur parce qu'il craignait Dieu ma lui adorava il Signore con suo timore. et il se soumettait à la parole de Dieu. Era À la sa sua volonté. sottomissione al Signore. C'est ça l'adoration. Questa è l'adorazione. Voilà. Amen. Alleluia. Ci sono domande? Mais est-ce que toi tu chantes? No, esce qua. Je chante pas. Elle chante? Esce qua. Est-ce qu'elle fait chanter? Ma posso dire che avete passato? Beh, allora no, ha chiesto se tu canti. Ha chiesto se tu canti in chiesa, ha detto di no. Canta a casa, canta è Je vais à la maison. On va faire une autre église. Ah. J'étais vraiment beaucoup Taillé. de catastrophe au niveau de la dîme, tout ça, de la dèche, toutes les choses. Donc après maintenant Dieu a posé ici. Moi j'ai commencé par l'accueil et puis un peu de temps. D'accord, je peux prier pour elle? Ouais, tu Je veux prier pour elle maintenant. Pastore vuole pregare per te ora, Emanuele. Pastore sempre pregare per te ora. En fait, je te vois en train de chanter. Io ti vedo, Je ne sais pas si c'est quelque chose qui aspire à ton cœur, io ti vedo cantare, non so se sono le cose che tu hai nel tuo mais je te vois cuore, en train de rendre gloire au Seigneur par le moyen du chant. ma io ti vedo spesse volte nella tua casa Et même par cantare le moyen de gloria la danse. En fait, je te vois per t'exprimer. mezzo dell'adorazione, anche della danza. Je te vois en train de t'exprimer, de vraiment donner gloire à Io Dieu. ti vedo esprimerti Et il y a une grande restauration e c'è una qui restaurazione arrivera au travers de ça. che può arrivare Et la attraverso questo. présence de Dieu va tellement E t'inonder. la presenza di Dio Parce que tu aimes le Seigneur et tu as envie de l'exprimer. e tu vuoi Tu aimes le Seigneur et tu as envie de donner. e vuoi ami il Mais tu Signore as e vuoi besoin dare. d'expérimenter la liberté de E Jésus. vuoi sperimentare la libertà del La Signore, liberté du Saint-Esprit. la libertà dello Spirito Et la Santo. grâce de Dieu est sur ta vie. E la grazia del Signore è Et Dieu sulla va tua vita. transformer ta vie. Dieu t'a emmené ici pour quelque E chose. Dio ti ha portato qui Tu per vas qualcosa rentrer en profondeur. e ti porterà in profondità. Et le Seigneur a répondu à la prière de son serviteur. E Dio ha risposto alla preghiera Parce del que suo tu fais servo, partie des aides perché tu fai parte degli qu'il aiuti va y avoir dans l'Église. di questa chiesa. Pendant que je parle, l'Esprit de Dieu est en Mentre train che de parlo, lo monter, en train Spirito de Santo sta toucher. salendo dentro di me À con cet un'unzione. instant, In questo momento garde ton cœur dans la simplicité. conserva il tuo cuore nella Laisse semplicità le Saint-Esprit travailler en e lascia profondeur lo Spirito Santo parlare in et de profondità guérir les blessures e qui ti sont sta intérieures curando in questo momento delle tue afin que tu ferite rentres dans la révélation. affinché tu entri nella Oh, rivelazione. je te vois en train de parler, d'expliquer, de chanter, Io ti vedo a déclarer parlare des Gesù alle paroles persone pour fuori, la gloire de Dieu. esplicare e Et cantare cela nella va tua permettre casa. même la restauration de ton âme. E questo permetterà anche la La restaurazione della tua faveur de anima. Dieu est sur toi. Il favore di Dio è La su di gloire te. de Dieu brille sur ta La vie. gloria di Dio è sulla tua vita. Seigneur Dieu de gloire, Dieu tout-puissant. Signore Dio di gloria, Dio Au potente. nom de Jésus-Christ, Nel nome di Gesù je Cristo. prie pour que ta gloire se Io prego manifeste perché la en tua elle. gloria si Je manifesta prie ora. pour que ton feu se Il manifeste tuo en elle. fuoco si manifesta. Saint-Esprit de Dieu, Spirito Santo, agis maintenant. agisci ora. Ouvre les écluses des cieux, Apri i cieli. qu'elles reçoivent de toi maintenant. Che riceva di te Au adesso. nom de Jésus-Christ, Dal nome puissante Dieu di est Gesù. Dieu qui essuie les larmes. Quel Dio che asciuga le Là où il y a lacrime. fait de l'abus, Oh Signore Gesù Seigneur, tu Cristo, restaures maintenant. tu ristori il suo cuore. Restaure maintenant. Ristori ora. Qu'elle vive ta gloire. E vivi la tua Qu'elle gloria. expérimente ta gloire. Sperimenta la tua Oh, la gloria. gloire de Dieu descend sur La toi. tua gloria scende La ora. gloire descend. La tua gloria scende Elle ora. descend sur toi. Scende ora. Maintenant. Ora. Au nom de Nel Jésus-Christ. nome di Gesù Cristo. Au Toccala. nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Le Cristo. Saint-Esprit, Lo Spirito il Santo. enlève Leva tout ce ora. qui est religieux. Ogni cosa che è Tout ce religioso. qui est religieux. Ogni cosa che è Et il religioso. fait la liberté en esprit. Ti mette la libertà dello La Spirito. liberté de l'esprit. La libertà dello Que Spirito. ton cœur soit en paix Il tuo maintenant. cuore
cuore sia in Que pace la adesso. faveur de Dieu descende sur Che toi. il tuo cuore, che la favore di Dio Dans le sia nom de su di te. Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Cristo. Qu'au travers de toi, il y a un réveil Attraverso spirituel. di te possa essere un Il y a un risveglio, réveil dans ta famille. possa essere un risveglio alla tua Un famiglia, réveil parmi tes amis. con i tuoi amici, Au nom il de risveglio. Jésus-Christ. Perché lui tu li Et parlerai que di Gesù. l'amour de Dieu grandisse Nel encore. nome di Gesù Cristo. Encore et Che encore. l'amore di Dio cresca Que in tes te. yeux s'ouvrent. Che i tuoi occhi si aprono. Les yeux spirituels Gli occhi s'ouvrent. spirituali si aprono. Reçois sa gloire. Riceve la sua gloria. Reçois par la foi. Riceve per la Dans le fede. nom de Jésus. Nel nome di Gesù Cristo. Dans le nom de Jésus. Nel nome di Gesù Cristo. Merci Seigneur. Grazie Signore. Alléluia. Alleluia. Gloire à toi. Gloria a te Signore. Gloire à toi. Gloria a te Signore. Que la peur te quitte Che la maintenant. paura ti lasci ora. Que la peur te quitte. Che la paura ti La lasci peur de ora. mal faire. La paura di non fare bene le C'est cose. Dieu qui mandate. È Dio che C'est ti lui ha qui mandato. relève. È Dio che innalza. Oh Seigneur, Signore tu Gesù. l'as rempli Tu la et tu riempi l'as béni. e tu la Au benedici. nom de Nel Jésus-Christ. nome di Gesù Cristo. Amen. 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 Sois béni. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Un applauso a Gesù. Gloria a Dio. Grazie Signore. Merci Seigneur. Grazie Gesù. Amen. Alors, d'autres questions? Ci sono altre domande? Nessun'altra domanda? Sinon, on va s'arrêter et puis continuer demain, Ok. simplement. Allora, J'ai comment dire, des enseignements, des exhortations à donner. Bon, c'est facile. Pour ceux qui sont dans l'intercession, ok. pour ceux qui font les photos, mais demain, No, il photo c'est vendredi. vendredi, ah, demain c'est jeudi, oui. Mais je Oui, ok. c'est la danse prophétique. Voilà, prophétique. Ah oui, d'accord. Donc demain, il y a la danse. Vous êtes tous invités. Domani c'è il ballo profetico che riguarda Pina, Claudia e Sofia, però coloro che vogliono anche avvicinare, che vogliono venire, possono anche venire, perché anche guardando Dio ti può parlare. C'est pour tout le monde. È quello Parce che que ha risolto nel cuore. on n'est pas obligé d'être dans un groupe de danse, mais on peut danser pour le Seigneur chez soi ou même quand on est sur place. Non è per forza perché viene per poter ballare in E chiesa, c'est encore intéressant. ma può adorare anche a casa quando senti una melodia, può adorare anche. Sì. Non è perché non sei adoratore in chiesa che non puoi venire a guardare quello di domani, ma cosa ti può servire anche per adorare anche a casa. C'est intéressant de comprendre pourquoi est-ce qu'on danse. È importante capire perché si balla L'onction de Dieu se mouvoit au travers de e ça. l'unzione di Dio si muove a te. Donc vous êtes tous les bienvenus. Siete tutti benvenuti On prendra peut-être 1 heure e prenderemo un'ora e mezzo, 2 ore en plus de ce qu'il y aura à faire avec l'autre in più groupe. di quello che si sarà a fare con le bandiere eccetera. Voilà, donc venez pour Chi può venire è benvenuto. Voilà, voilà. Amen. Dieu vous bénisse. Amen. Che Dio vi benedica. Un applauso a Dio. Allora, voglio chiedere veramente la vostra attenzione. So che già sono forse le 8. Però dobbiamo chiudere con un'adorazione e la foto finale. Quindi non ve ne andate per favore. Abbiamo finito già. Ok? On va finire per l'adorazione e poi la foto finale. Ok? Quindi non andate, ok? Amen.